Wĩkwatyo nĩ wakwa kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 5, mweinĩ wa 7, mwakanĩ wa 2026. Na o ĩngĩ nĩ na wĩkwatyo kana kuma twatiana wa kyumwa mũvĩtu, na kwathie kana tweekĩwa yĩ tũkethĩana, wĩkwatyo nĩ wakwa kana weethĩwa wĩ mũima, na ĩndĩ twavika nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, tũyũka vaa na atongoi, naku we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, nĩ kenda ũsyĩthĩe twaneenania ĩũlũ wa maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka vaa nthĩ itũ ya Kenya, mũno ala meũkiita ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna topics ilĩ ila nene ngwenda tũneenanĩsye. Kya mbee nĩ ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya. Ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmookie wesa ĩthĩa nĩmeũneena na mawasya elĩ. Rigathi Gachagua easya kana nĩ tene mũno kwamba kũtangaasa ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ya ũlei. Nake JB Muturi ũmũnthĩ easya aiee, twĩkane na wia, tũlikĩte nthĩnĩ wa election cycle kana mwaka ũũ, mwei ũũ ũkĩte wa 8, nĩw'o twĩtha twalika maũndũnĩ ma kĩsiasa, na twaĩlĩte kwĩtha kũvikĩa ũmũnthĩ tũte na candidate. Kwoou ethukĩĩsya atongoi asu elĩ nĩmekwonany'a kana ũmwe nũkwenda matangaase kwĩ tene, ĩndĩ ũngĩ asya ona no tweteele nginya mwei wa 5, matukũ 15, ĩla nĩyo deadline ya kũnengane presidential candidate kwa ĩla yĩkĩtwe nĩ IEBC. Kwoou ngalĩkonĩ ĩsu nĩmeũneena ũu, wesa ĩthĩa measya ngewa ya presidential candidate ĩũlũ wa kũnenganwe kana kumĩlya ĩvinda. Amwe nĩmeasya nĩ tene, angĩ measya aiee, twĩ aselee. We wĩasya ata? Ngwatanĩo ya ũlei nĩyaĩlĩte kumĩlya candidate woo kwĩ oyu ĩ, kana maĩlĩte kwamba kweteelanga? Ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ nĩenda tũneenanĩsye ĩũlũ wa maũndũ meũkonia budget, mawatho na maendeeo. Nĩenda tũneenanĩsye kĩu nĩkĩ? Nũndũ ĩno nĩyo budget ya mũthya ya silikalĩ nene, o vamwe na silikalĩ sya kaunti, ĩndĩ mũno nĩenda tũsye silikalĩ nene, nũndũ budget ĩngĩ ĩkasomwa mwei wa 6, mwaka tũendete, na vaketha vatiele myei ĩlĩ tũthi ũsakũanĩnĩ. Kũu nĩ kwonany'a kana budget ĩsu ĩkathũkũmĩthw'a nĩ silikalĩ ĩla ĩngĩ ĩkethĩa yũka, yĩthe nĩ ĩno yĩvo ĩsyoke, kana vethe nĩ silikalĩ nzaũ. Kũu nthĩnĩ wa tamu wa mbee wa myaka 5 ya President William Ruto, budget nĩyo ĩno ĩla wĩ nayo ya mũthya ya kũthũkũma mwene nthĩ. Na yu nenda tũsisye mawatho ala ũnenganĩte mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, mĩlati ĩla twĩ nayo, ĩla we mwene ũwetete kana nĩwaĩlĩte ũmĩthĩnĩkĩa ĩkathela. Twambĩe na mĩlati mĩnene ta silanga wa Thwake, ũla kũvikĩa oyu wĩ kĩlungu kya 94 ĩũlũ wa 100 kũthela. Tũke kĩao kya kũya Enziu, waki nĩwambie kũũngama. Nĩngwĩtha ndikũelesya waũngamie nĩkĩ na waũngamie ĩndĩĩ. Twĩ na mĩlati ĩngĩ ta malelũ ala maendee, lelũ wa Emali Ũkĩa, kũvikĩa oyu nĩ kĩlomita 5 syĩkĩtwe lami. Twĩ na malelũ angĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, na kũla kũngĩ kũya Mwingĩ twĩ na malelũ ala maendee. Nenda tũsisye yo budget ĩno yĩvo nĩtonya kwĩtha yĩthĩnĩkĩa mathĩna asu kana mĩlati ĩsu ĩkavikĩa na kũthela. Ũsu nĩw'o ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩkũlyo, woni, nĩmwĩtĩkĩlye, tũma kwĩsĩla 23915, 23915 nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Wathi nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ĩkĩa na kũtũatĩĩa, na ĩndĩ wĩ share, ũtũme kwa groups, ũtũme anyanyau nĩ kenda wĩsĩthĩwe namo nĩmekwony'a ũneenany'anĩ, nĩ kenda tũneenany'e ithyonthe kwa vamwe. Simũ ũmũnthĩ, kumana na kĩĩo kya mashabiki, nĩtwĩtha twĩosa simũ mbingĩ. Kwoou namba ya simũ nĩ 0792792553, 0792792553. Na ĩndĩ likana ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na wĩ Masakũ, Mũtongoi FM nĩ 107.5 FM, wĩ Masakũ, Ilovi, Kajiado, Kiambu, na mawĩthyũlũlũko 107.5, wĩ Kitui nĩ 103.3 FM, na wĩ ngalĩkonĩ sya Makueni nĩ 100.2 FM. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mũsakwa o tondũ tũwetaa. Nyie nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ atongoi nĩngwatya mwatũa nesa, na mwatinda nesa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nenda ũmũthokya kũũ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Nĩnĩsĩ mwĩ aeni mũno, ĩndĩ ũmũnthĩ mwĩ aeni, my brother. Nĩkwatĩte kwa wa mbee twakomania ĩkũmbĩnĩ. No ndũ ya mũthya tũke ĩkũmbĩnĩ naku, ĩndĩ vathi o wesa ĩthĩ nũndũ itumi itathũkĩka. Yeah. Ĩndĩ twasya kana syathĩ na mavinda nĩ sya Ngai. Yeah. My brother Mũinde na my brother Mũsumbĩ, ti mĩthenya mbingĩ tũtonana, nĩnamũthokya. Na ĩndĩ nĩsĩ mũsyaĩĩsya ala mwĩthĩwe mũyona poster ĩla twĩumĩtye vau mbeenĩ, twĩ na speaker wa mbunge ya kaunti ya Makueni, ũla nĩ Mheshimiwa Douglas Mbilu, ĩndĩ nũndũ wa itumi itaathũkĩka, Mbilu nĩwetha aimanyĩthya kana twĩthĩwa nake kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩndĩ twakwata mwanya ũngĩ nake, tũkethĩwa twĩlike kũmbĩnĩ. Kwoou, ala mwonie poster mwona Mbilu mũikese ũseng'a, ĩndĩ athi va ko twamwĩa ndakalike, aiee, nũndũ wa itumi itaathũkĩka. Na yu nĩenda ũmũthokya ĩmwe kwa ĩmwe twambĩĩe naku, tumĩsye mbaĩ nĩ kenda twambĩĩe kũmbĩ. Mũvea. Kĩndũ kya mbee nĩ na ũtanu kwondũ wa kũnthokya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ. Onakwa ũivosa mũsakwa nĩvose o mũthĩa. Na ndyasya, ũnĩ ona ũtanu wĩlĩ, ũnĩ ona ũkyeva kĩnini, ũtukũ ĩyo. Andũ aingĩ ala ma Masakũ na atandĩthya nĩmesĩ twĩ na mũkasa wa mwaki. Na kwoou ndyasya nĩ pole kwa ala ivanda syoo syĩtha ivĩĩe o vau. Na ndyasya, ũmũnthĩ nĩnoona syĩndũ mbingĩ syeekwa. Ĩndĩ ĩsu nĩ livelihood ya andũ. Vau ve andũ mũndũ ũsomethya syana syake vau, vau ve mũndũ ũtwaĩasya family yake kwĩsĩla nthĩnĩ wa kĩndũ kĩu. Kwoou, o anasiasa ala tũũthi o kũmathokea, please, tũikalikye siasa, kĩu tũkĩnenga o mũkondo ũla waĩlĩte, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no makwata ũtethyo ũla maĩle o kũtethw'a, nĩ kenda matũngĩe biashara syoo. Myaki ta ĩno ti common vaa Ũkambanĩ, tũtwĩe tũmyonaa kĩkomba, lakini nũndũ kĩtae nĩkyũkaa, nĩkyũkie Masakũ. Kwoou, nasema pole kwa akũni ma biashara onthe, na nasya tũkĩnenge o ĩvinda o ĩla yaĩlĩte, na mũuo ũla waĩlĩte. Nĩtawa Mũtĩsya wa Ngai, na nĩ asanti kwondũ wa kwĩthĩwa ũamũkĩte masaa ta asu tũneenee ĩũlũ wa ũtongoi wa nthĩ yitũ Kenya. Thank you, Mũtĩsya. Yeah. Na ĩndĩ nĩw'o nĩ ngethi mũno syokia kwa ala methĩwe mayasya malĩ, nũndũ malĩ ala atumĩa, ũndũ wasya nĩ kana aingĩ methaa mekwatĩtye vau. Ndio mũkate wa kĩla mũthenya, kũkũna maũndũ moo, kũsomethya syana, na ĩndĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyatangaasa kana nĩkũlikĩlĩĩla na kũtethya ala methĩwa makũnĩka. Na ĩndĩ twĩkwatĩ kana ũkunĩkĩli nũkwĩkwa nesa, ũthiane tũmanye nĩ kyaũ kĩthĩwe kĩtĩka mwaki ũsu, umo wa mwaki ũsu. Na ĩndĩ o tondũ Mũtĩsya wasya nĩ kana syĩndũ sya mũthemba ũũ twĩkalikye siasa kĩla vandũ. Mũinde, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asanti na kwa ethukĩĩsya na mbaĩ, ekai nĩmũkethye. Nĩasya wakyumwa ndĩnaĩ kw'o, lakini wakyumwa ũsu ũngĩ naĩ kw'o. Kũu kwa ala metha mwambona ũmũnthĩ, nĩtawa Mumo wa Mũinde, kwitũ nĩ kũu Masakũ, numĩte vaa vetawa Upper Kaewa stroke Iveti. Lakini nasya twĩ mũkonyo mũasa, ala ma Makueni kũya Yembondo. Kethwa wĩsĩ mbaa Mũasya, mbaa Ndunyo, asu nĩ andũ maitũ, twĩ atũi ma Manzo. Ma kũya ĩtheo, Kibwezi, Kativani. Athoni makwa ĩ maku, na ala ma Masalani nĩ Syambo. Na ndiwetwa ndeto isu sya Mũtĩsya wa Ngai, nĩ pole kwa ala maisye malĩ yoo mwakinĩ ũla wĩ vaa Masakũ. Eka twĩkwatye kana nĩmũkũvikĩa kũsyokea maũndũ menyu ma kawaida o mĩtũkĩ. Nĩasya, nyie nĩthaa katika space ĩsu ya uchumi, na nĩasya ũsu nĩ ũkũno mũnene, ona ti kwenyu ta andũ, nĩ kwa silikalĩ na uchumi witũ, nũndũ Masakũ nĩ yĩthaa na kiwango kĩnene katika GDP yitũ ya Kenya. Nĩ kaunti imwe ila syĩthaa na ila yĩtawa contribution kana umya mũnene. Sangĩa. Kwa ila twĩtaa gross domestic product. Yes. Kwoou, nĩ pole mũno, na nĩtũkwĩkwatya kana biashara isu nitũngĩĩwa. Okay. Mwĩthukĩĩsye, karibu, twose mĩsakwa. Thank you. Nĩ asanti. Mũsumbĩ. Asante Erastus, nũndũ wa kũnthokya vaa ĩngĩ. Nĩ kĩndũ nakyosaa kwa ndaĩa nini. Nĩ ndaĩa nene mũno kũtũnenga platform ya kũneena na andũ maitũ na kũneenany'a na mbaĩ yitũ ya Mũkamba na Kenya yonthe kuhusu maũndũ ala maendeete pamoja na management ya kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi. O ĩngĩ nasye, labda kwa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya ũla wambona vaa ya mbee, nĩtawa Innocent, Mũsumbĩ wa Kĩmanthi, kana ndungata ya Masakũ. Na mbĩtĩkĩlye o nĩ join wenzangu kwasya pole kwa mũkasa ũsu wa mwaki wĩkĩkie. And again, ndyasya nĩnoonie a very improved silikalĩ ya Masakũ nĩtatie kwĩkasa mũno katika kũrespond kũvosya mwaki ũsu, na ndeto ila noona gavana witũ na mũnini wa gavana maneena nĩ ndeto nzeo sya kũkiakisya andũ ala makwatiwe nĩ mũkasa ũsu na kũmatha kana nĩmeũmatetheesya matonye kũ come back to their feet, matonye kwĩtha maendee na viasala syoo. Na ĩndĩ no ũseo tũkalanĩa from makosa ma tene. Yu mindo soko ĩsu yĩ reconstructiwa, yakwa ĩngĩ, no ũseo kũkekwa o prevention measures ila itonya kwĩkwa, nĩ kana wĩsethĩa twĩketha na mũkasa wa mũthemba ũsu. Okay. Asante, asante mũno. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩenda tũlike nthĩnĩ wa ũneenany'a, nĩenda ũmanenga mwanya atongoi asu, nũndũ kĩndũ kĩkĩ kĩ Ũkamba, o tondũ Mũtĩsya anaweta nĩ kana nĩ kĩndũ kĩte common kũũ Ũkamba. Tũtũ twĩw'aa kĩkomba kũngĩ, ĩndĩ nĩkĩtũvikĩie, na twĩasya no pole mũno kwa andũ ala methĩwe makũnĩka. Tũlike ĩkũmbĩnĩ yu, woni waku, ĩkũlyo nĩngwĩtha ndiosa, na nakwĩa wavika Facebook, enda ũshare, nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwaneenany'a kwa wingĩ, Facebook yitũ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na o ĩngĩ, nĩngwenda wĩsaĩthĩa nĩwandie ũtũmani waku vau nthĩnĩ wa live, vamwe na YouTube yitũ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩngwĩtha ndiosa maũtũmani maku ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ witũ. Nĩenda twambĩe na maũndũ ma kĩũteti, na ĩmwe kwa ĩmwe, nĩenda twĩthukĩĩsye ũneeni wĩ vano wa mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, mũtongoi wa kyama kya Democratic Party, ĩsu nĩ DP, JB Muturi, na ĩndĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Director Kevo, nengeleelye ũneeni ũsu. Huko mwezi ya pili, ya tatu, ya nne huko tukielekea. Hata mwezi ya tano si ni sawa? Yeah, before 15th of May, hapo. We are not fools. Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama aue yeye. Si tunajua hii watu? Si tutangaza mtu saa hii watamuua? Si watatumia pesa kusambaratisha wengine? Ati wale wamekosa waanze kutafutwa na kupewa pesa na kuahidiwa. We know Kasongo, my friend, we are too smart for you. Wewe ulitugonga round one. Round two huwezi gonga sisi. And I want to tell you, Ruto and your people, mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Next month, August, we begin the mwaka, miezi 12 ya siasa. And we don't have a candidate. Ati kwa sababu tunaogopa, ati tukitaja, ati iko kitu William Ruto atamfanyia. Why are we being cowards? Tuacheni hii mambo ya ati, oh, ati we are playing some cards very close to our chest. Which chest? Hii ni siasa. The only card President William Ruto wants to play is to divide this team. Because he knows without this team being divided, he is one term. We all believe together with our other teams in Linda Mwananchi, because they are Kenyans as well, Kenyan leaders, that we are going to unite appropriately and make William Ruto's administration one term. Ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtĩsya nĩwĩthukĩĩsye atongoi asu. Yeah. Na mũno mũno nĩ vu kwa kũtangaasa ũla ũkũkitĩa kĩvevelo. Na wethukĩĩsye, vau nĩ maũneeni elĩ kĩvathũkany'o. Na Akenya nĩmethĩĩtwe maikũlya, kwani tũkesa ũtangaasĩwe ndĩĩ? Gachagua yasya atangaasa tene nĩwe nũkũthĩnw'a, ĩla nũkũtũmĩa ndeto syĩ na ũito mũno, sya ona kinya kumw'a thayũ, maũndũ ma mũthemba ũsu. Mũtĩsya, yeah, ngalĩko ya ũlei nĩ nzelee kana yo ĩvindanĩ kũtangaasa ũla ũkũkitĩa na sya ũsumbĩ? Kĩndũ kya mbee, ĩla ĩngĩ tũkũelesya ĩũlũ wa kũneenea mũtongoi Stephen Kalonzo wa Musyoka, tũikambae kũtwaa title ya mũtongoi wa kyama kya Wiper. Twasye mũtongoi wa Kenya, ũla o ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper. Okay. Kũmwĩta kyama kya Wiper nĩ kũmbelittle because you know ũkũneena ũithi eo kyama. We have a lot of party leaders. Kwoou ndesa kwĩa na ikombe kya party leader nĩ mũnene kũvĩta kĩu. Na nĩ ndeto ona ingĩ tũvĩtasya ona wangethĩa ĩvĩtasya kĩu nasye tũkĩtwae ona mũvango ũla kyelolika. Kĩla ngũneena ĩũlũ wa maũndũ ma kũneena nũũ ũla waĩle, I mean, nĩwaĩle kũtangaasa ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ twĩ tene, twĩ asele, kũilyĩ ata. Mũkamba asya, kũmanya kũndũ nĩ ũkũthi. Kũmanya kũndũ nĩ ũkũthi nĩ kwasya kana already yu nĩtwaĩle kwĩthwa twĩvikĩĩe tũkambĩĩsya kwĩthĩa nĩtwĩsĩ kana nĩ ng'ania. Of course, nĩtwĩsĩ ve speculation mbingĩ mũno, ng'ania nĩ ng'ania, nĩ ng'ania, lakini no ũseo ĩla yu yĩtawa official statement ĩkaumw'a, tũkamanya twĩ na ng'ania, na ungu wake ve ng'ania, na ungu wake ve ng'ania. In fact, na kĩtha kĩlaisi mũno, nũndũ nyie ũmũnthĩ ũũ kũneena kwa mũsimamo wakwa, nyie nĩ vau ngalĩko ĩsu yoo. Kwoou ũmũnthĩ ona tũkavanga one silikalĩ yonthe vatonyeka onekana na running mate. Twĩkie mbaka twĩkie cabinet, ona twĩkie mbaka twasye ũũ nĩwe ũkethaa e mũnene wa ma CID, twĩkie kĩla kĩndũ kyonthe. Yeah, mũseũvye silikalĩ. Wĩsĩ nĩkĩ? Ve kura tũ win. Ũmũnthĩ tũka tũkasya Maraga yu nĩwe ũkethaa ũngamĩa ma CID. Ve andũ ĩ matendaa Kalonzo, matendaa, lakini mendaa, avw'a ta mũseo mũndũ, Isu ikula itano twosa. So, no ngwĩtĩkana na mũtumĩa ũyũ wa kyama kĩkĩ, the former speaker. Mũturi. Lakini no ve kĩndũ kĩtawa wĩw'ano. Tũikese kwĩkala ta tũaanĩkĩte, because ĩla ve card, ona nũndũ wew'a mũtongoi Stephen Kalonzo Musyoka iweta, ĩkananga, nĩ mũaanĩko. Lakini no yu etha mũndũ ũkũtũaany'a nĩ Mũturi ve vinya. Because wew'a Gachagua eneena kĩthyomo kĩseo, wew'a Kalonzo eneena kĩthyomo kĩseo, lakini mena kĩthyomo kĩseo. Na ndũkosaa o mũndũ endete ũu, na ũndũ ũsu aĩle ũtũngwa mũsyĩ. No kũtũngwa mũsyĩ. Lakini yu, no yu nthĩnĩ wa siasa ve kĩndũ kĩtawa strategy na agitation. Na agitation ti strategy. Yu kĩĩ kĩw'awa nĩ Mũturi nĩ agitation. Kĩta kũ agitate. Ni kesho amasumbwe nĩ kenda metĩkĩle masye twatangaasa. Lakini namo aa namo mena kyaũ, meona walany'o woo. Though yu ve syĩndũ ve kĩko kĩtũaa vaya nthĩnĩ wa bedroom. Please, ketha yu mamayĩw'ana kwa ndaĩa. Yu takwa nũndũ ndiũmĩĩsya myaka ĩngĩ ĩtano ya thĩna too nĩtwĩe naw'o kuma 2022. Mayaĩle kũete thĩna ũsu twĩse kwasya kula ilĩ kana itano. Mambo solve those problems inside there. Nĩ kenda mayumaalũka matũtavye nĩtwĩw'anie. Nĩ matukũ atano ma mwei wa katano kwanana na Gachagua, kana nĩ mwei ũũ kwanana na Mũturi, kana nĩ ĩla yĩtawa proceeding with moderation according to Kalonzo wa Musyoka. So, ndikwona kana tunaweza kũvika to that level of maikwĩw'ana kana kyaũ, nĩ agitation, which is very, very common. Vai mwanĩko wĩvo. Vai mwanĩko wĩvo, that's agitation, na ĩ kĩndũ kya kawaida na ĩkĩendeea. Okay. Yeah. Thank you, Mũtĩsya, ngũa kwaku ĩngĩ. Mũsumbĩ, nĩwethukĩĩsye ũneeni wa atongoi asu. Yes. Kadi, mũnini wa mũsumbĩ wa tene wa ĩkũmi, watw'ĩka mũtongoi wa Kenya, wa vaa nthĩ ya Kenya. Yes. Ona naku ndwĩ mũtongoi wa vaa Kenya. Ĩĩ, twambĩĩe na ũu. Ati, mũtongoi wa kyama kya WPF. Yasya kana kadi, president akwatĩtwe ĩmwe maanĩke. Na nũkwĩw'a ũvu kwa kũtangaasa, ta vakwenda kũeteka mwanĩko kidogo. Ĩndĩ Mũtĩsya asya Mũturi, no atũngĩĩwe. But wethukĩĩsya Gachagua, Kalonzo, mena ũneeni ũkwenda ũthengeanĩa. Ũtonya asya ata vu kwa kũtangaasa presidential candidate? Nũndũ wethukĩĩsya President Ruto, ethĩĩtwe aimatavya, inyw'ĩ ona mwĩ na presidential candidate, mwĩ na agenda, mwĩsa ũtũtavya nũũ, ndĩsĩ mweteele kyaũ. Mũsumbĩ? The truth of the matter, Erastus, nĩ kana vai kĩndũ kĩtawa united opposition. Kuma tene, and nĩthĩtwe nĩ consistent, ndikwĩa nĩ disjointed opposition. Vai kĩndũ kĩtawa united. Na no media, media no inyuĩ mũtindaa mũĩkĩte kĩndũ kĩtawa united. There is no Wambĩa united. Ũtũta mũtĩ. Yu Rigathi Gachagua number one, nĩ mũtongoi very careless. Extremely careless, nũndũ there is no way a Kenya, ketha kwa w'o ti ũndũ Mũtĩsya Ngai ũkwasya, nũnoetwe nĩ silikalĩ ya William Ruto na disjointed opposition yasya a Kenya mayeteela kumya William Ruto. It doesn't matter meũngamio. Nĩmaĩle kũtangaasa their presidential candidate as early as ũmũnthĩ. Nĩasya nũkũnyamaw'a silikalĩ. Yu enyamaw'a ata? Yu nĩtwĩsĩ either ĩkaũngama Kalonzo, kana Rigathi Gachagua kwa bahati nthũku kana nzeo akakĩlĩwa nĩ koti akaũngama. Na ũla ũngĩ ũtonya ũngama, ndevo, vai ũngĩ ũũngama katika ũndũ twĩsĩ Kenya, ũndũ ĩvw'ana. So, yu syĩndũ ii Rigathi Gachagua, yani, ibi abehavior ta bully. Ũndũ twalika form 1, form 4s na form 3 wona i behave. That is, yani, a very careless talk na reckless. Yu mwei wa katano nĩyo thĩthaa thĩ matukũ 15 nĩyo deadline ya IEBC kũ clear, kũ make sure kana parties nĩsya nominate candidates syoo. Yu, Akenya matonya kweteela. But of course it is not practical. So, nĩasya nĩ disjointed. Nĩkĩ no lilikana New Year message ya Kalonzo, ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, New Year message yake ya 2026 yaĩ kana ĩ, twĩvika mwei wa katatũ mwaka ũũ, nĩtwaĩle kũtangaasa presidential candidate witũ. Immediately thereafter, Rigathi Gachagua asya ĩ, actually, neewie nye aneena admin Kalonzo, atheesya Kalonzo mũno, asya, vai mũndũ wĩna akili nzeo ũweta kana nĩtwaĩle ũtangaasa presidential candidate as early as today. Na yu weethukĩĩsya ũyona Rigathi Gachagua nĩ mũndũ ũmbĩkĩĩte andũ aa wĩ namo, no maũmbĩkĩĩte kadi ĩla maybe wĩ nayo. Ũkesa kũmyumya at the very last moment. Ũkesa ethĩa mũndũ ndekolya. Yu sisya, na nenda ũsisye o history. Sisya 2017, no isisya 2022. Ũndũ opposition coalition, 2017 tũyaĩ na NASA, 2022 twĩnaĩ na Azimio. Azimio. No lilikana Kalonzo witũ nĩweethaa e sure kana nĩwaĩle ũtw'ĩka presidential candidate. Na agitated vyũ. Lakini Raila Amolo Odinga, I always say he was anaĩ tactician wa siasa nesa. Aketeela mpaka ndatĩka ya mwiso ũkesa ĩthĩa ĩ, yu Kalonzo ona akalea nde ũndũ ũngĩ wĩka. Nĩwonie last time, last time 2022, ona Mheshimiwa Kalonzo ĩ, aĩkũna sarakasi mbingĩ mũno, akathi akosa a little known Mũmasai. Akatwĩka na nĩwe running mate yake. Yani, kĩndũ drama, kĩndũ kya kũtheesya demeanor ya mũtongoi. But now, you can't call that drama. Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, na eka nĩmine, but and I have tremendous respect vala ve Kalonzo Musyoka. Ũndũ Mũtĩsya I don't think so, because nĩ mũtongoi wĩna, you know, wĩna aura ya, na wĩna support ya nthĩ yonthe. Lakini e seem kwĩtha ate tactical, na ate ũlearn kuma mistakes sya the past. Nũndũ kĩndũ kĩĩ Gachagua yu ũkũkũna kya kwasya tweteele mpaka ndatĩka ya mwiso, nokyo natwĩa tũmĩawa nĩ Raila Amolo Odinga. Ũkethethĩa at the end of the day, ila ambitions syake sya kũũngama ta presidential candidate nĩsyasiĩĩwa. So if Kalonzo Musyoka is very serious and is keen kwĩtha e mũsumbĩ wa Kenya, I expect him, ona ketha makesa o kũ decide otherwise, nĩwaĩle etha we aumĩte as a person. Ndũkona alidĩte presidential campaign yake, regardless ya Gachagua akamũũnga mũkono, Mũturi akamũũnga mũkono, aketha asongete na mbee, ũkesa ĩthĩa yu andũ aa makakita kĩsa kũmũatĩĩa. Lakini yu ekalĩte oou eteelete, bwana Rigathi Gachagua ta wo ũkwete ũvunguo wa akaũngama kana ndakaũngama. And I want to support, nenda kũsupport ye. Kidogo support, kidogo support. Mheshimiwa Kalonzo ethĩĩtwe aithiũũka nthĩ ya Kenya. Yes. Na oyu mĩtũkĩ nũnethĩĩtwe anaĩ na ĩla ya kũ launch website, yes, ya maũndũ ma presidential. Nĩtũnonie kĩu. Nĩwĩthĩĩtwe aitangaasa kĩla vandũ kana agũkĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ. The party nĩ ya mũvĩtũkĩthisye na no avĩtũkĩtwe matukũ 10 mwei wa 10 mwaka mũvĩtu. Ndiĩsĩ no kwasya kana That is okay, that is okay. Nĩ naku, Erastus na my fellow panelists vai, nĩtwĩsĩ what is a presidential campaign. Na nĩtwonie a classical presidential campaign ya William Ruto 2021, 2022, ũndũ yavw'ana. Tũketha twĩsĩ, this is what William Ruto Kalonzo Musyoka stands for. Okay. Ũmũnthĩ tũrĩsĩ message ya Kalonzo Musyoka kwa Kenya. Na nĩvo kwasya ĩ, nĩvo kwasya ĩ. Oeteelete the opposition coalition ĩ, yĩsa kũnengane candidate yake. Let him move. Nasonge na mbee, memũatĩĩaa ĩtina. Asante. Yu, mwĩnda o ndatĩka ĩmwe, Mũtĩsya, ve kĩndũ kĩa ũkũũma mũno. Yu, mwanya nĩ waku. Tũndũ twĩlĩ. Number one, ekai kũsenzya mũvĩla. Mũndũ ũla weetie Kalonzo mũũki, ti Gachagua, nĩw'o yasya Gachagua aisye aĩ mũndũ ndwĩ na mũtwe mũseo yasyaĩte. Nĩtwĩsĩ ũla weetie Kalonzo mũũki nũ. We know. Nĩ President Ruto. Nĩwe waisye, "Huna akili." Eka kwasya nĩ Gachagua. Gachagua nde vandũ in record waasya Kalonzo nde na akili kwasya atĩ nĩtũkũna kula. I'm sure, Erastus, you can run that clip. No, no, no. Number two, ndwĩsa kwasya kana Kalonzo kĩla weekie athieta wasya Kamũmasai. We need those votes. Na Masai nani? Ndinasya Kamũmasai, nasya You say that, it is in record. It is in record. It is in record. Ndinasya Kamũmasai. No, no, lakini wacha. Aye, kama nasya Kamũmasai, I'm sorry. I can't demean mũndũ. So, Kalonzo eekie kĩla formality ya party yaĩle kwĩka. Enda ũmanthe running mate. Ũkaũngame. No mũnthĩ ũkũ withdraw candidate yaku. It is ti kwasya kana wĩ weak. Kĩla weekie. So, yu ndwĩsa kwasya kana Kalonzo, isu syaĩ sarakasi, kana kwĩla kwasya kana no respect Kalonzo, sarakasi na respect can't go in one sentence. Ndwĩsa kwasya no respect mũndũ, nĩsyo kwasya thaa na sarakasi. So it is good. Thank you. Number one, eka mũvĩla ũla, mũndũ ũla wasya Kalonzo na mũtwe mũseo, we know. So, ndũkese kũtunya our target. We know our target, nĩtwĩsĩ nũ, nĩtwĩsĩ mũmaitha witũ nũ, kũu ndũkatũvĩngĩĩse. Asante. Gachagua ti reckless. Gachagua nĩ ruthless, nĩkyo kĩtumi mũmũkĩa. Nakyo mwĩ mwoso na thooa ũsu nũndũ twĩ ngalĩnĩ ĩsu. Nawe atũmĩthye myaka ĩngĩ 5 ya the same problems. Aĩ vathũku. Yu mwĩnde, nyando cool this down, eh? Na Gachagua aineena no ĩsie presidential candidate woo nĩ secret weapon ya kũdeal na the current administration. Ndiĩsĩ we wĩona naselee kana meyo ĩvinda, nũndũ Gachagua yasya ona matukũ asu 15 no tũnengane presidential candidate. Haraka ni ya nini? Ekũlya, twĩkatĩĩe nĩkĩ? Na easya, twatangaza tene, serikali ya President Ruto nĩtũmĩsĩ nĩkũnyamasya candidate witũ. Nĩasya, eka twembe ũsyoka kũu ĩtina vanini tũsisye historia. Historia ya opposition ya Kenya nĩ kana mala maingĩ mesaa kũlika ngwatanĩonĩ nũndũ vai ĩvinda. Mesaa kũlasimĩthw'a nĩ ĩvinda makaseũvya coalition kana o kĩla meũseũvya. Lakini twambe kũsisya kalenda ka IEBC. IEBC nĩnenganie kalenda na yaweta matukũ. Kwoou nĩtwĩsĩ nĩ countdown. Ĩla ĩtawa kwa Kĩsũngũ countdown. Na yambĩĩie. Nũndũ nĩtwĩsĩ kula nĩ wa kelĩ wa mwei wa nyanya wa matukũ 10, 2027. Sure. Nasya wasisya historia ya opposition Kenya, mala maingĩ nĩkwĩthaa thĩna wa ĩsu yĩtawa kũaanĩka, ngusanĩsyo, na nesa vai ĩvinda yĩmwe ĩno ĩkwĩtwa United Opposition kana Alternative Government kuma kwa history ya Kenya maaĩsa ũvika 11 makwatanĩte. Nũndũ ona ĩla kwaĩ ngwatanĩo ya Kibaki nĩ kenda Mheshimiwa Kibaki oke ũlika president, nĩtwĩsĩ mũtongoi ũmwe waĩ o mũnene nthĩ yitũ, Simeon Nyachae, nĩwaboltĩie na atia train ĩsu. Na nĩtwonie train ĩla yookie, kana ngalĩ ya mwaki ĩla yookie na Raila Odinga, ĩla yetawa Rainbow Coalition, yetawa Rainbow. Ĩĩ. Ĩla maumisye KANU, ĩla matie maananga KANU, nĩyo mookie moka ũkwatana ĩla yetawa NPK, ĩla ya Kibaki na Ngilu na NAK. NAK. Yes. Kwoou history ya Kenya nĩ kana opposition mokaa kũlasimĩthw'a nĩ ĩvinda nĩ kenda makwatane. Lakini kuma siasa sya 2022, nĩtũnoonie kyũthi kyavĩndũka mũno vyũ. 2013, nĩasya ĩla yetawa TNA na URP mookie ũkwatana ĩvinda ya mwiso. Lakini Mheshimiwa Ruto nũnavĩndũie nganda ĩsu vyũ. Nũndũ we ambĩĩisye campaign kuma malika kĩvĩlanĩ 2013. Na aĩ avangie we akathi we 11 ta mũndũ. Na ambĩĩsya campaign syake. Nĩasya support ya Uhuru Kenyatta 2017 yaĩ nũndũ mew'ane na maikasye kĩvĩla. Lakini nĩtwonie kuma 2017 yavika, maanĩka kabisa. Na Mheshimiwa Ruto alika campaign full, e clear kana we etya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na vai vandũ vaĩ makũlyo ona yĩmwe kana aketya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na nĩtwonie silikalĩ ya Mheshimiwa Kenyatta yambĩĩsya ũmwĩkĩsya, nĩasya metawa Masinga na andũ make. Asa mũno nĩmatũmĩaa makoani, mbesa ũkĩw'a nĩkwatiwe, demonetization, syĩndũ isu mbingĩ syatangĩthĩte campaign ya Mheshimiwa Ruto. Okay. Na ana campaign mpaka ũkakosa kĩvĩla. Akĩla mĩteko ĩsu yonthe. Kuma Mheshimiwa Ruto alika kĩvĩlanĩ ta mũsumbĩ, ndesi ona ũmwe waeka ũkambeini, kuwa tu ya kambeini ya. Na nĩasya ala mwatĩĩe, ũmũnthĩ kwĩ mĩkutano ĩtatũ ya UDA kũu kwitũ Ũkamba. Ĩtongoew'e nĩ timu kĩvathũkany'o syĩ Ũkamba iyĩtya kula. Na meũka na ĩsyĩtwa ya empowerment na harambee makanisanĩ, sukulu, kũndũ kwingĩ. Kwoou ĩla tũkwete kwasya twĩ tene, Mheshimiwa Ruto e isionĩ na atangĩtĩte stronghold sya candidate ya mekwĩtwa United Opposition. Nũndũ yu wasisya jeshi la ĩleketw'e Ũkamba. Ti na we mwene atinda Embu. Ĩĩ, na we mwene atinda Embu. Ol Kalou, kũya kwa Rigathi Gachagua, nĩasya kula syĩkũnwa kyumwa kĩĩ kyũkĩte, matukũ 16. 6, yes. Kĩvĩla kyu vala kĩvikĩte, kĩ nzĩa, kĩ ila kĩtasyoka kwa UDA kwĩana nzeve ĩla yĩ ground. Na andũ ala mekĩtwe vu nĩ president. Kũu Mwinde, kĩla tũkwasya nĩ kana atwĩ tene. Vai kĩndũ kĩta ũu, na ĩsu nĩyo ngũtiana na mũtĩsya vaa wa Ngai. Kũu ve mũisyo. Mũithi kaũnĩ, no nginya mwakũlya opponent wenyu nũũ, na akwete kwĩka ata. Kwoou nũmũkwete kũmbanĩsya kaũ, opponent wenyu wokĩtie kana ũkwete kũkita ground kũla kwĩ kula. Wasisya katiba kaitũ na kula sitũ, ti laisi nĩasya ngĩkũkwatanĩsya na ngewa sya Rigathi Gachagua. Democracy ĩla twĩ nayo ti laisi ona andũ ala me silikalĩnĩ kũtarget opponent o laisi ũu. Nũndũ nĩasya wasya andũ atongoi ala me katika Ĩno ĩkwĩtwa united kana alternative government. Ti atongoi anini, no atongoi mena, yes, mĩsimamo yoo mĩnene, na nĩ atongoi methĩĩtwe ũtongoinĩ mũno. Kũu na andũ mekũelewa nĩ security na mesi protection na aingĩ mena security ya silikalĩ. Oyu. Na ndikwona kana ve mũlengo wa silikalĩ wĩtha wĩ careless, ũkalea kũkũlya implication ya syĩndũ isu Rigathi Gachagua kũweta. Kwoou, kwa woni wakwa na kwa ĩla ĩtawa kuma kwa nzĩa ya strategy, meendeea na kwananga ĩvinda, na ũw'o nĩ kana tũina mũtongoi wa ĩla level yaĩ ya Mheshimiwa Raila Odinga. Raila ona anewa nomination, vaa twendee ũvikĩa kula, ethaa na base yake ya mĩtũkĩ. Na Raila nĩwĩthĩĩtwe ethaa ena capacity ya kũmobilize resources. Mwende nenda ũminĩa. Lakini kĩu kĩndũ kĩmwe kyatumaa matasinda, nũndũ campaign syoo syeethĩawa na ngusanĩsyo mpaka late. Na wasisya, ta yu wasisya, itumi mbingĩ syatumie Mheshimiwa Raila asindwa 2013 na 2017. Nũndũ ona moka ũkwatĩanĩa mũsumbĩ, structure sya vaa nthĩ mayethaa na ĩvinda ya ũsyaka. Kwoou ũkethĩa kwĩna competition mbingĩ syĩ vaa katika ivĩla sya MP, sya senator, sya governor, ikũũmĩsya campaign yoo ya president. Wasisya UDA, nĩyo ngwasya mũtũsye strategy ya UDA. Vayaĩ makũlyo kuma ĩũlũ mpaka nthĩ. Ũla maĩ na support maĩ mavangie silikalĩ yoo yeanĩa na yausũa. Mheshimiwa Ruto yavangie ngavana akethe ũũ, senator akethe ũũ. Na ityo woni ona nomination syo, vaiti nomination maikala makĩtie ũnengane tickets. Nomination ila syeekawa, ona nomination ya ũ president mwene. Nĩtwesiona iye woka mũndũ kũka ũtw'ĩka nĩwekwa nomination. Yes, nenda ũmine vaa, Mũinde, o kwa ndatĩka o ĩmwe. Ĩla Gachagua kwasya secret weapon, card ĩla mavithĩte nĩsyo ya presidential candidate, emaanisha ata? Secret weapon. Ũyũ ikatie vo. Twasya andũ ala mevo mekwĩtya kĩvĩla, andũ ala matonya kwĩthwa me potential yu nĩtũmesĩ. Matiang'i nĩwĩsĩkĩe atw'ĩe minister vandũ va myaka 10. Rigathi anaĩ deputy president nĩtũmwĩsĩ. Ũla ũngĩ nũũ? Kalonzo nĩtũmwĩsĩ nũkwĩtya kĩvĩla. Martha Karua aĩvo na nĩwetasya kula. Andũ aa onthe na GB Muturi, aa nĩ atongoi methĩĩtwe katika public life, ĩla ĩtawa maitongoesya ene nthĩ kwa ĩvinda ĩasa. Ve kĩndũ nĩthĩĩtwe ndiweta na nĩmaĩlĩte kũsyoka kwa strategy yoo. Ketha ve surprise candidate matonya kũweta, ti andũ ala twĩsĩ. Okay? Na ve masavu mekwĩka makavĩtya. Mevanga Gen Z ila sya protestiie na syaleana na silikalĩ ya Ruto, mevanga automatically nĩmoosie kula sya Gen Z. Na nĩasya ĩsu tiyo wasya wa Gen Z. Wasya wa Gen Z waĩ clean the swamp. Swamp kwoo yaĩ ngalĩko syelĩ. Kwoou nĩmaĩlĩtwe nĩ kũsũanĩa kwa mĩtũkĩ na kwa tene. Okay. Mamanthe ũndũ meka kwa Kĩsũngũ twasya kũtũngĩanĩa, mombaũmbany'e kula syoo syonthe vandũ vamwe. Thank you. Mena malembeta maingĩ, maingĩ vyũ mataakinya. Twambe ũsya North Eastern, ila syĩtawa frontier counties, na nĩ 10, na yaiũ campaign kw'o na ĩmwe. Nyanza na Western nĩ shaky kwoo, nũndũ No, it's not shaky. It's not shaky. You can't. Group ĩla yĩ Western, oyu, kĩla wasisya ũmũnthĩ, Sifuna ekomanĩte na Natembeya, maiea ngewa sya Western. Nyanza mayaĩsa ũlika kw'o na maina mũtongoi wa Nyanza, ĩla yĩtawa Luo Nyanza. Kwoou mũtongoi ũla menake kwa ĩvinda yĩĩ nĩ ĩno yĩtawa Kisii, the Kisii area. Na wasisya Kisii na Luo Nyanza, ona kau nĩ Nyanza region, syĩ kũvĩtana kwa Gavana Orengo ĩ wava kwani? Gavana Orengo e kwa mũlengo wa Linda Mwananchi. So, nene ya sinema kwa party, yani. When we are talking about votes, we are talking about who is representing us there. So, nĩ kwanza tũina mũndũ vau, Mwinde na nenda ũkathesya ĩ. Because ĩla kwasya kwa oyu tũilyĩ vaa, Linda Mwananchi na Alternative Talking about Ndũkenda wakwatwa andũ masindano ĩ mũsumbĩ na opposition ĩ. Ti joint. No, no, no. Twaisye, you have a name. Lakini o vailye ũu nenda tũmĩsĩtwa yĩĩ ya joint opposition. Joint opposition nĩ United Alternative. Ona ũmũnthĩ we Rastas nĩ naku tũkambĩĩsya opposition. We belong to that because nĩ united. Waina yu wind up, nĩkenda nĩ ngũna. Nasya, mũlengo wa Linda Mwananchi, by all intent, o yu ndũnesa kwonany'a kana wĩna uhusiano wa direct na mũlengo ũngĩ wa United Opposition. Mwende kidogo, wĩasuna, wethukĩĩsye Sifuna nũkwasya kana mo measya one term. Ngalĩko ĩngĩ yasya one term. Na ethĩwa kĩla kĩkatumwa menũkya president nĩ kũkwatana, makakwatana. Measyo? In fact, the news. Mwende kidogo, no, no, kidogo. Kũnengie twambe ũsyoka history. Ĩndĩ ndana na mwaka ũmwe. No, lakini twambe ũsyoka history ya United Opposition in Kenya. Kĩndĩ yambĩĩa kuma mwaka wa 1990. Tũnene ĩno ya Kalonzo Gachagua. Sisya history. Tu baita ĩno lakini history changes. No, no, no. Eka tũnene. Aiye. Sisya history, history ya United Opposition Kenya yonthe. Na mala maingĩ kĩla kĩtumaa United Opposition kana opposition ĩtasinda siasa Kenya, nũndũ meteelaa na makakusany'a, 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 makelea kwasa kwaka structure ya campaign. Okay. Naisye oyu kwa United Opposition, isu syonthe ũweta, vai mũndũ ũnesa ũvika level ya Mheshimiwa Raila, ũkethĩa no ũngambu kana no wĩke ĩla wĩtawa kalata ka last minute. Na ĩla ve kalata ka last minute, ti andũ aa twĩsĩ. Kũu kethai mwenda ũtũnenga kadi ĩngĩ, etei kadi ĩngĩ, ekai no twĩsĩ. Asante. Nũndũ andũ aa already tũmesĩ. Mũtĩsya ũya, nona wĩ na mama. Kenya twĩna timu ilĩ. Twĩkesa ũvĩngĩswa no twĩna timu 34, twĩna timu ilĩ. Twĩna timu ĩla ĩ silikalĩnĩ, na twĩna timu ya opposition. You remember kana opposition, for the longest, yu nĩ tũnambĩĩsya shape syĩndũ syambĩĩsya ũlika, yu paa meũtwĩa tũlike. Ũngwatya? Tunasya anything, anybody, but not Ruto. Ulika na tukileta mbwa, ũkew'a andũ masya mbwa. Tukileta hii, mayenda ũsu. So nĩ kũmaanisha kana we don't have three teams, we have two teams. Nĩ kũlũnga kana timu ya Linda Mwananchi na timu ĩno ĩngĩ ya Mheshimiwa Kalonzo and the rest. That is just one team. Na yĩ one team, ĩla ũkwasya kana tũsisye historia, nĩ mwanafunzi wa historia, I love history. Na isu nĩ nzeo. Lakini yu, ve ĩvinda yũka, ũkasya no history yu ndio serve ta examples, because nĩwe wanena wasya ona Gen Z syekotala vuvu, syekekatwa. Na yu ndũka ũkasisya ĩ, so ĩla syũtalwa vau, who are they for? Because we have two teams. You are either with me or with him. Na ketha ndĩ na ũsu ũngĩ, wĩ va? Because ndwĩ vaa katĩ, vai peripherals in the siasa. Number three, ĩla ũkwasya kana ũndũ ve kĩndũ ũnĩ misquote, ndinesa kwasya kana nye aitweteele mbaka mwei wa katano next year twĩtangaasa presidential candidate. Na isye tũkĩte kwĩthĩwa ĩ, twĩna ndeto ĩmwe, statement ĩmwe, Mũtũti ndũkaneene kĩĩ, Kalonzo eneena kĩĩ, na Gachagua eneena kĩĩ. Tũneene. Tũneene lugha ĩmwe. Okay. Yeah, tũneene lugha ĩmwe. So, kĩu ndũkambĩkĩe mũnuka kwasya kana, onakwa I feel it's too late. From where I sit, I feel it's too late. Lakini, na ũveke no twĩthaa twĩsĩ. Ona ũkaela ũvingũa simũ ĩla akwĩwetaa vaa, na ũimakũlya nũũ ũla eĩtha e mũsumbĩ wa Kenya. They all know. Nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. So, that one, yu no naku ndũketeele ũmũnthĩ ũkeamũka ũkala wĩ syana syaku. Nĩngũ launch ĩthe next week. Nĩngũ launch ĩthe. Na nĩwe nĩmakwĩsĩ. You know, local launch, they know you are their father. Why? Through experience, through, yani, by all parameters. Kalonzo nũyanie. Ona ũkethukĩĩsya andũ asu onthe, na yu kaa ka Mũtũri, ndikakuma pointinĩ ĩtũ, ndikakuma pointinĩ ĩla ĩtũkũlĩtye. Kaa ka Mũtũri kakwasya kana twaete candidate witũ nũkũmakiĩwa kana ĩkata. Yu naye Kalonzo ndeũthate. Ũsu nĩ Gachagua wa isu. Mũtũri akũlye, yes, where are we cowards? Yes, Kalonzo ndeũthate. Eka Kalonzo witũ ekiwe, ndeũthate. Aiye kũanie mũtwa kotinĩ, nde scandal wawetanĩw'ayo. So, ekai kĩu kyambĩe kĩliu. In fact, ona maila mekũlya presidential candidate, nĩona ikũlĩla yu nyendesi yu from my seat. Ndiesĩ running mate, no. That should be now the discussion. Not the presidential candidate, because presidential candidate nĩwĩsĩ nũũ? Stephen Kalonzo Musyoka. Running mate, no. Na wĩthĩle ndwaima isu onthe, okay, ona ũvethukĩĩsye, ona mĩkutano yonthe, wathi, ona ũmũnthĩ ũũ tũũneena. Wĩthukĩĩsye ũneeni wa Governor Kang'ata. Aneena asya kana nĩwĩthukĩĩsye kĩla vandũ Western. Ĩla yu nĩw'o Mũindi aneena asya Western vai representation. Western ve kĩndũ kĩthũku kĩendee vu kĩtawa Tawe movement. Yusu ũkũmwĩta ati Natembeya ũmwona taka. And that is player wa timu ĩno. Okay. Ĩla ũtũmĩa ĩũlũ wa Orengo, that is a player wa timu ĩsu ĩngĩ. Ĩla tũneenea ĩũlũ wa Gen Z, ithyĩ ũkũneenea. Gen Z, they are not Nĩ opposition nĩ ngwate nesa. Kabisa, kĩla kĩtialĩte no kapoindi kaa kamwe ka kwĩka atĩ, ũmũnthĩ no wĩthe na ndii syonthe vava, lakini you need now kũikwatania itw'ĩke kyaũ? Kĩtonyeo. Oh, yeah. Itw'ĩke kĩtonyeo. So yu nĩtwĩsĩ kana Kalonzo nĩwe presidential candidate. We should be asking, where do we get the running mate? Na number two, ndeto isu sya dissenting, isu sya mũtũi ũvw'a ata waumaalũke o weka oketũma. Isu ũkĩthĩa naitũ no twamanya ũndũ tũũitreat. Lakini no twaĩle kũmwasya because he's a player in the team. Asante. Ĩkũlyo yĩmwe, tũnena mavu kwake. Maraga wa mũtalawa, ana ũkwĩka kĩvĩla. Maraga nĩneenie ndiambĩĩa nasya kana atĩ, nĩona nĩenda tũnengwe line up yonthe ya maka ministers. Yu Maraga yu ndũkokasya na ũtenda twĩthe twĩ mũsumbĩ, twĩsĩle Maraga mũsumbĩ, nake nĩ mũndũ retire, bwana retire. No, I'm not contradicting anything. Kwasya nĩkĩ? I'm saying, point yitũ yĩ ya nĩkĩ mũndũ kũnenga candidate mũkatwĩa yu Kalonzo, nĩ kana tũkakwata line up. We all know, tuona we all know kana Kalonzo nĩwe presidential candidate. Lakini na ũmũnthĩ ũyũ mũinde, ndũya syana syaku next week nũkamalonji yethe. Aya, fair enough, mũsumbĩ. Nawe katũnenga mwanya. Nĩwĩsĩ, nĩna mũndĩsya Ngai ve kũndũ kũngĩ tũkomanĩaa. I would wish, nũndũ this, nĩwĩsĩ, kĩsese kĩĩ na this program is the most premium political show vaa Ũkamba. So, nĩtwĩthĩwa na decency ya debate. Wĩ vata na kũinterject mũndũ aneenete. Nenga mũndũ mwanya amine. Ndio nengo mwanya atulie kidogo. Mũndũ ĩ mumo va ndakĩtalĩ, we regard him as a pope as far as the debate is concerned. But that's according to this. Please. Amine, na anyway, ne. Lakini kindly. Anyway, ni sawa. Let me say my point. Just a second. Just a second. Nĩkyo ũneea, please. Your pope is not my pope. No. No, your pope is not my pope. In this program, not mine. Anyway, let me say this. Let me say this. Nĩasya ĩ, kĩndũ kĩĩ kya disjointed opposition, yeah, my brother Mutisia will support. Disjointed. A lot of assumptions. How would you assume kana Gen Z syonthe ika support William Ruto? Why? United disjointed opposition ĩsu ĩmanengete mindo platform nyaũ? Nĩtwonie nesa. President nengete platform. After the 25th June protest ya 2024, President nĩtwonie ai move na kũmantha ũndũ ũtonya kũinclude youth katika ũtongoi wake na kũma enhance katika syĩndũ ila makũlasya. We saw the Nyota program. Ĩsu nĩ one of the responses sya President towards kĩla youth yakũlasya. United disjointed opposition ye ĩmanengete kyaũ? That is one thing. Number two, if kwa w'o ki nĩ sawa, Mũtĩsya wa Ngai etwĩa Kalonzo Musyoka is the automatic candidate wa united disjointed opposition. No kũtangaasa yu. Ekiwa kũtangaasa nĩkĩ? Nũndũ ĩ, of course I support UDA and I support re-election ya William Ruto. Lakini Kalonzo nĩ Mũkamba takwa. Na ngwenda ĩ, none ndaĩa ya Akamba yĩ restorewa na dignity yitũ yĩvo. Na ndienda Kalonzo ĩ, aitekiwa for a ride again. After atekiwe for a ride for the last 15 years. Thank you. Well, wait, the net dignity. That is what I'm calling up for. No tũnene mũno. Nĩenda twĩthukĩĩsye ũneeni ũngĩ wĩ vano. Nĩkenda tũsonge na mbee. Oyu nĩ saa 5 ite ndatĩka 3. Kwoou, Director Kelvin, nĩenda ũtũnengele ũneeni wa President William Ruto ũmũnthĩ aineena e ngalĩko sya kũya kauntinĩ ya Embu. Kelvin. Aya, na ĩndĩ nĩenda ũneeni ũsu wa President William Ruto nĩw'a ndwĩ ready kwa oyu. Ateo nĩw'o ngwendaa wĩsethĩa nĩtwasonga mbee naw'o ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kwoou Kelvin, ndyĩsĩ kana no tu, okay, na ĩndĩ ndatĩka 1, twetete ndatĩka 1, Mũinde. Twĩ vau kwa, bado kwa ya United Opposition. Wanĩtye ũyu maĩlĩka kwa oyu, tũsongete na mbee. Kĩndũ kĩmwe naĩ tũwetete kĩĩ, na nĩasya, ala mũkwatĩ analysis ya siasa na siasa sya Kenya. One term tiyo yĩnũkya Mheshimiwa Ruto. Kwĩna one term ti ũmini mũmwenũkya. Na ĩsu ti yo agenda ĩla yĩtuma kula ikũnwa syĩane sya kũmwĩnũkya. Kethĩwa mũikwĩtĩkĩlana na ũtongoi wa Mheshimiwa Ruto, alternative yenyu nĩ kyaũ? Nĩtũnekalile vaa twasisya budget ĩla yaumiw'e nĩ United Opposition. Na ona kũla yaendie kwa media, ona wasya media, ndyaamĩtake serious. Ũndũ makĩtie ũsisya syĩndũ syĩ kwa Ruto matilanga bilioni 500. Na masya ĩsu nĩyo budget yoo. Na naisye ĩla mũi kaũnĩ, no nginya mũkekũlya opponent wenyu nũũ. Nũndũ kaũ mwingĩ ũminĩawa boardroom. Kwa oyu boardroom ya United Opposition ndĩũneena na wasya ũmwe. Okay. Kwoou ĩla mesa ivaa ya kĩseseni ground, maina wasya ũmwe. Twĩmba ũsyoka by election ila nini syĩkiwe. Vala ĩmwe na Enda mĩnũkĩle twĩthukĩĩsye ũneeni ũsu. Ĩĩ, pe ĩmwe na Tharaka Nithi. Na nĩ Mwaivasa, Mumbuni. Mumbuni, Mbeere. Ndĩsyo vaa Mumbuni. Yu twasisya kĩtumi kĩla kĩnatumie United Opposition yasya ivĩla isu. Kĩndũ kya mbee ĩnayo isu sya nomination na ũla ũkũsponsor candidate nũũ. Weethĩa vaina strategy nzeo na agenda nzeo. Ve kĩvĩla kĩĩ kĩnaĩ kya ng'eno, nĩ kĩvĩla kĩnatw'ĩkaa kĩnaĩ laisi kwoo. Lakini yu issue ĩno ya party syĩ kĩvathũkanganyo na ngusanĩsyo sya party, weethĩa yu mai kũ front candidate na kũkita na candidate ve strong. Wasisya Ol Kalou, naisye Ol Kalou ĩyambĩĩa ĩla by election ĩsu yatangaasiwe, ĩla Mheshimiwa Ruto waendie mathikonĩ ma the late, yonekaa nĩ automatic kĩvĩla kyu nĩ kya UDA. Oyu tũineena vaa, kĩvĩla kyu vai vandũ vala kĩtathi. DCP kana UDA. Kana UDA. Oyu tũilyĩ vaa tũineena. Wasisya machinery ya serikali ĩla yĩtiwe Ol Kalou na Kĩtothya project. Kĩtothya nĩ under na ĩsu nĩ stronghold. Ĩsu tũikavatise ndeto. Ĩkwai. Ndikatauti, lakini no ũseo no ndikasye mwene nthĩ. Let's call them handouts. Kũu tũkita Kĩtothya nesa mũno ta. No, we should not call it. Sawa, nĩ nesa. Kwa sure ita kĩtothya. Sio na ndina mwende, ndio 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 no haraka haraka. Kũu nasya kĩu nĩ kĩvĩla kĩnaĩ automatic kya United Opposition. Lakini oyu patiele kyumwa kĩmwe. Vai vala kĩtathi. Okay. Eka twĩthukĩĩsye ũneeni wa President Ruto, nĩ kana tũsonge na mbee. Kelvin, nĩkwatĩe ũneeni ũsu wĩ tayari? Kelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele. Lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa... Msikuwe na wasiwasi. Hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Hii mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele. Lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali. Na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Ukisikia mtu anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tungati, huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. All right, your thoughts. Ũneeni ũsu wa president. Asya nĩ ĩleve yĩ kelele. One thing, second 5, namba kũweta kĩla kyawetawa ĩũlũ wa by-elections, ivĩla ila inetwe by-elections, most of them ana defend ivĩla syoo. Tũneene ĩũlũ wa kĩvĩla kĩna ĩ kyama kĩngĩ na kyooswa nĩ kyama kya opposition ta Mumbuni North. That was government there, Maendeleo Chap Chap, but Wiper took it. So ĩla ũkũka ũkambĩa kana ve kĩvĩla kĩna ĩ kya UDA na UDA masyoka ĩngĩ makĩdefend, pau paina any glory because it was no kĩndũ kĩna ĩ o mũsyĩ kwoo kyasyoka. Number two, ngewa no kwa ya Ol Kalou. Kana kwĩtha nĩ mwanasiasa, nĩ mũandĩki wa maũvoo kwa kũsoma. I've been in Ol Kalou. Vai nzĩonĩ ĩmwe kĩvĩla kya Ol Kalou kĩemothi kwa DCP. Hakuna. Because ĩsavu yonthe ona wasya ona wĩthukĩĩsya na kĩla kyonthe ona status nĩ ntheke. Ũkasisya ũkethĩa kana ĩ kweli vaa andũ nĩmaamũie. Number three, ĩla tũũneenea ĩũlũ wa kĩndũ nĩw'a kyaneenwa nĩ mũnyanya wa mũsumbĩ, aina ĩũlũ wa tũinesa kũ mark our opponent. We have marked our opponent. Na nĩtwĩkĩte analysis tũkamanya who we are dealing with. We know that we are dealing with a person who has been overseeing abduction mpaka ona oyu isi na isi so no mũnthĩ ũtĩ na mũndũ tũmantha kũla ũĩ. Na Gen Z maisya ngalĩko nĩmaĩthya kana vaa vai abductions. We are dealing with mũndũ maisha wambatĩtye, ngalĩko ĩno ĩngĩ ti mambatie. We are dealing with mũndũ syana nĩsinaendie syoawa, and what you can tell these people is they are going to compensate you. Na it is nothing to do with compensation. Okay. It's, why don't you take this person? Wamba ũthi ũmũtwae kotini, twone mũsikalĩ ũsu nĩwathi nĩwasikatĩwa, nĩwalika kotini. So Gen Z, they are checking on those things. Gen Z, they were not about a person, it was about policies. Na silikalĩ ĩseũvaw'a through policies. Yũla yũkwasya kana silikalĩ nĩyĩtie, yeta kĩtothya and all that. Isu nĩ handouts, na andũ nĩmanoete. Andũ yu kĩla nĩsĩ mekwĩka, ona oyu yu makekaa, mekota atavany'a. Mũtavany'a ũendaa ũkamũũĩa kyai. Wamina ũmũũĩa kyai, kanywa kyai kyaku, na amina ĩkw'a ko, Ngai nũmenete ĩla naĩ wĩkaa. So yu ona ene nthĩ, you bring that kĩtothya, these people will hit. Na mamina maitwĩa atĩĩ, mauka makwĩe kana ndina fees. Mauka makwĩe kana nĩnendie neethĩa kana capitation mbaiye, nĩnendie neethĩa kana all those things. Aya. Ila tũneenea Ruto. Yes. Ndeto ĩsu ũneenaa ĩũlũ wa, hao ni watu hawana akili. Nĩwendete ũmĩtũmĩa mũno vyũ. Na ethaa ayenda kũumana, nũndũ ũtanengwa mwanya akaumana, nĩ ũkĩtulya, akaneenwa kĩla kĩndũ. But that one, it is not a good language. Ĩla ũneenaa nĩ watu hawana akili. Number one, yasya no kelele tu, no kelele mũkũna, ile veli, kelele. Isi debe tu, yasya. Lemon ti debe tu nũndũ wa kyaũ. Ii ti debe tu nũndũ vau ve Kalonzo. Nthĩnĩ ena kula milioni 4 sya kuma vaa kwitũ. Vau nthĩnĩ vena Gachagua, ena milioni 3 sya kuma vau. Unaita, yu wĩta ndebe tupu, unaita yuyu. Vau nthĩnĩ, vena Sifuna, vena ala angĩ, and they are coming with votes. Hiyo sio debe tupu, because debe tupu nĩyo ĩtena, no mũndũ akaamũka akasya nũkwĩtya kula, ndesĩkĩe, ona nde kĩvandĩ, ona nde kyaũ. So, yu ndwĩsa kwasya kana andũ aa nĩ debe tupu. Na ve kĩndũ kĩtawa ĩ. Ene nũ mũndũ wa kĩndũ kĩtawa ĩ, nĩnĩkĩ kĩvĩla mala elĩ. Na ve kĩndũ kĩtawa masinga, ene ve singa ya wĩta vandũ vau. Nũtishia mũpinzani waku. Ũkamantha mateto maito, ũkamũtishia, ũkasya, "Ũũ ngamũlũkya kwakya ngamũtemania nthĩ." Nĩkenda ateleme. Lakini yu ala ũtelemia, it has nothing to do with Kalonzo, it has nothing to do with Gachagua. You actually, kĩndũ kĩkĩ kĩ mwene nthĩ, yu mwene nthĩ nĩwe ũsukumĩte. Ona ũmũnthĩ ona Kalonzo akasya ndeĩtye ũsumbĩ. Gachagua makasya mayĩtye ũsumbĩ. Mwene nthĩ we mwene e ready na nũnoete. Is going to get a candidate, na akanyuva candidate ũngĩ apart from William Samoei Ruto, na mũno mũno mwene nthĩ wa vaa kwitũ Ũkambanĩ. Nũndũ wa kĩvũthya kya kũtwĩta ũki, nũndũ wa kĩvũthya kya motũthũkũma, nũndũ wa kĩvũthya kya ũkengani, nũndũ wa kĩvũthya kya kũthi ũkosoa andũ elĩ atatũ wona, ũkamaia, mokaa ũnenda ve kĩndũ kĩendee, ta ve kĩndũ kĩkĩkĩte, na hakuna kitu ambao imefanyika. Thank you. So, o vanini. Yes. Nũndũ wa masaa, yes. So could dwell on such topic. Yes. Kwa ĩvinda ya. Yu nũkwasya kana, yes. Kũu kĩla kĩseo nĩ kana, ii nĩ ndeto sya Ruto twazoeie, nĩwendete ũtishia andũ na kũmeta aũki. But sisi tũi aũki, na number two, isi debe tupu, tuko na kura na zitajaa. Mũsumbĩ, ũnene wa president. Mbee, eka nasye, mwa, nĩtwĩthe ta atongoi. Na nũndũ Erastus ũtwĩtaa vaa, nũndũ twĩ atongoi, yes, tũtonya ũnengane o guidance. Na kula sya Akamba iyaamba ũvika milioni 4. Tafadhali, mũtĩsya wa Ngai, you need to check your data. Kula sya Mount Kenya, twĩ na analysis ya nĩ milioni 6 asa. So, let us, twĩthe twĩ I can tell you, no, ũmũnthĩ, President Ruto, ndeto isu eneenea e Embu. Yes. Na ndeto isu ũkwaya nĩ syakwa. Na nĩtwĩvundĩsye kana ĩla president ũkwasya ndeto ila Gachagua ũkũea ngewa yasyo sya sijui Murima ifanye nini, sijui watu wa Murima tutafanya hivi. Of course, anybody, kĩla mũndũ sensible, ona Mũkenya wa kawaida ũla wĩ katika village, nĩwene ũsu nĩ mũthemba wa kwenda kũlũngwa. Nũndũ ketha wĩmantha ũsumbĩ wa nthĩ ĩno, ndũtonya kwambĩĩa kwosa mbaĩ yaku ũkamĩelevate ya kũũ ĩũlũ, ũkesa ĩthĩa ĩ andũ ala angĩ nĩ ta anini compared to mbaĩ yaku. Nĩkyo kĩtumi President Ruto kwasya kĩu. Number two, ĩla President ũkwasya ĩ, katika ũneeni ũsu, ũsu ndũnawĩkĩa Erastus, asya ĩ, Ve mũndũ ũkũthyũũka kũu, na ũsu nĩ Gachagua, ayasya ĩ, nĩwe wambetie vaa kĩĩmanĩ, ambĩtisye kula, andũ ma kĩĩma manenga kula. Nakũlya andũ ma Embu ĩ, ndyookie vaa, namũtavya nĩenda ata, na mwangũnĩa kula. Ti Gachagua wamũmanthĩa kula isu. Na president easya ĩ, nĩenda mwĩnzakũa kwĩanana na wĩa ũla nĩkũnĩte vaa Embu, na ũla nĩkũnĩte Kenya. Track record na vision ĩla wĩ nayo. So, tweke opposition, andũ ma opposition, ekai kwenda kũkenga Kenya. Na Kenya nĩ oi. Okay. Nĩ oi mũno. Nĩweew'a Governor Mbarire ũndũ waneena. Ayasya ĩ, andũ ma Embu na Meru na Tharaka Nithi ĩla yĩtawa Mount Kenya East, twĩthĩĩtwe twĩtwaa andũ kyathĩ tũtesaa ũya mboka ĩla yuĩtwe vau. Of course, nĩwesĩ arifaya tu. Kĩtumi nũndũ kĩndũ kĩu Gachagua ũkĩkwĩta kĩĩma kyonthe nĩkyatilikanile, mũtĩsya wa Ngai. Kĩĩma kĩu nĩkyatilikanile tene, na kũtinda ũyasya aĩ milioni 6 aĩ kĩĩma kyonthe kĩkwatanĩte kĩkavote against William Ruto. It is not true. Na nĩtũtavya Akenya maitũ ma kyaw'o. Ona vaa Ũkamba kwitũ, vaa Ũkamba kwitũ, William Ruto akaosa kula nũndũ wa wĩa ũla ũkũnĩte vaa. Na mũndũ w'onthe ũla objective, mũndũ objective no kwenda kũsisya ĩ o kĩndũ na metho o ma neutrality. Nũkwona ĩ, katika silikalĩ syonthe ila syaaĩva Kenya, silikalĩ ĩla yathũkũma Akamba no ya William Ruto. Malelũ ala makiwe vaa mayaakwa ĩngĩ. Thank you. So, let us be truthful. Thank you. Asante. President yasya, hapa no debe tupu. Kwanza na Kiswahili kĩla sanifu. Eka nasye kĩndũ kya mbee, ti ũseo mũsumbĩ, wamina kwĩtha wĩ mũsumbĩ, kũtũmĩa kĩthyomo kya kũumana. Nĩasya ĩla twĩkalĩte vaa mala maingĩ vyũ nĩtwaĩtye kĩvĩla, wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ, wĩthaa watw'ĩka ĩla wĩthawa nĩw'o ũthyũ wa nthĩ. Na ndeto sya mũsumbĩ nĩsyendethaa syĩ nthime na syĩ na ndaĩa, na itewete kĩvũthya kwa ovisi ũsu wake. Kwoou kĩu nĩ kya mbee. Eka kĩu tũikakĩvũthĩĩsye. Mũsumbĩ ndaĩte ũtũmĩa ndeto isu. Lakini twoka ngalĩko ĩna ĩngĩ nĩasya, ĩtema yĩvũthĩasya, ĩtema yitĩaa kĩvũthya. Kĩvũthya. Nasya, tũsyoke history kidogo. Mheshimiwa Ruto ndanambĩĩsye kwĩtya kula yo. Ambĩĩsye kwĩtya kula mwaka wa 1992, ĩla opposition yookie Kenya. Ĩla wa Youth for KANU. Ĩĩ. Ĩvinda ĩsu. Atongoi aa onthe me katika United Opposition, either maĩ ngalĩko ĩmwe nake, kana maĩ ngalĩko ĩla ya opponent. Ayuma vala waumie, esoka ũtw'ĩka mũsumbĩ. Mheshimiwa Ruto ayambĩĩsye kwĩtya kĩvĩla, Kalonzo aĩ ũtongoinĩ. Na ĩla metasya kĩvĩla mwaka wa, nĩasya nĩ 2007, nĩasya maĩ ngalĩko ĩmwe. Mayosa kĩvĩla. Mheshimiwa Kalonzo aĩ okie kũtya ũsumbĩ e weka. Ĩĩ, oka ũtiana na, nĩasya mokie ũtiana witũ na Mheshimiwa Ruto. 2013, mayĩtya kĩvĩla, Kalonzo mayĩtya kĩvĩla na Raila. Mheshimiwa Ruto nĩwetasya e ngalĩko ĩla ĩngĩ na Uhuru na masinda. 2017, Mheshimiwa Kalonzo ayĩtya kĩvĩla na Raila. Mheshimiwa Ruto aĩ ngalĩko ĩla ĩngĩ na asinda. 2022, masyoka makwatana ngalĩko ĩla ĩngĩ onthe, na Mheshimiwa Ruto auma e weka amasinda. Ĩla tũkwasya, twĩthe twĩ realistic, kana tũsisye ũndũ opponent wenyu ũilyĩ na vinya wake. Tweke kũ assume kana nũndũ andũ mayũmwenda, nĩ automatic menda ngalĩko ĩla ĩngĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee, yu nĩ mistake nene mũkwĩka. Kula isindawa na nzĩa mbingĩ. Nĩ kũsindwa, nĩ kũlea kũ excite, kwĩthĩwa na candidate mate kũ excite andũ makaikũna kula. Na nĩasya kĩla kyatumie Mheshimiwa Ruto mbee alika mwaka wa 2022. Nũndũ ticket ĩla yaĩ vo yaĩ ya Azimio, ndyaĩ na excitement ya kumya andũ makakũne kula. Nũndũ nĩtwĩsĩ katika data na records ya IEBC, kula milioni 8 yaakũnwa. Ve andũ mataakũna kura. Syĩmbandĩkĩthye. Ũkamba, Nyanza na kũndũ kwingĩ. Nĩ ya mwenda. United Opposition ve candidate na ticket mũtonya kũete, ĩkalea kũ excite andũ. Makalea kumaala, makakũne kula. Nĩ, eka nĩkale vaa na, nũndũ vaa tũneeneaa asa mũno kwaka mbaĩ, na kumĩlya mbaĩ kumyona acheni. Nĩnaĩtye vaa na nĩnĩwetete vaa na nĩasya nĩngũkwatana na mũsumbĩ kwa nzĩa ĩmwe. Naĩtye Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩtha eyumisye aketya kĩvĩla we ta mũndũ. Na akathyũũka Kenya ũndũ Mheshimiwa Ruto ũkũthyũũka. Okay. Ketha nĩw'o nĩwe candidate wa opposition. Na e candidate wa opposition, ate wa opposition, Kalonzo ndena choice. Mheshimiwa Kalonzo ndena choice. Ona makalea kwĩw'ana, ndena choice. Ndenzĩa ũtw'ĩka nĩwe number 2 kana number 3 kwa any other candidate. Kwĩanana na vala ũvikĩte oyu. Kũu nĩwe aĩlĩte kwĩtha ethonoie. Na akaumaala na akambĩsya kwĩtya kĩvĩla we ta mũndũ. Plan ĩno ya kwĩthĩa nĩtwothaũka na aũme angĩ, yĩna aibu kwake ta mũtongoi. Nũndũ nasya wasya vala ũvikĩte, ndalea kwĩthĩwa ĩleveni. Ona yala angĩ nĩkwĩlaa kula ilĩ kana itatũ kwa mbaĩ yu, na ndaĩa ya mbaĩ, Kalonzo ndalea ũlika ĩleveni. Okay. Kĩtumi kĩnene kyatumie Akamba aingĩ maenda kwa UDA kambeini ĩla yũkĩte, nũndũ wa aibu ĩla weekiwe ya kwĩtwa interview. Akamba nĩmathatie. Akamba nĩmathatie. Kĩla kĩũtuma matathata oyu nĩ kyaũ? Nĩkĩ Mheshimiwa Rigathi Gachagua umie silikalĩnĩ ambĩĩsye ũtw'ĩka yu nĩ ta we force? Nĩkĩ yu ayũkĩla ĩtatũ Akamba ĩta mekwatĩtye Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Nĩnĩwetete ona naĩtye Gachagua nĩ mũio mũito kwa candidacy ya United Opposition. Okay. Eka twĩmbũsya kĩĩma nũndũ kĩlĩ. Na ndomine Mwende. Eka tũanalyze kĩĩma nũndũ kĩlĩ. Ngenda nĩwete ngewa ya mũio. Ve mũndũ kwĩtwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nde katika UDA na nde DCP na nde support DCP. Nĩtwonete Mheshimiwa Rigathi Gachagua aimũmantha mala maingĩ na akalea. Na eendee na ũsukuma Matiang'i. Kũu ve kadi ĩsu. Kĩĩmanĩ East na West kĩikwatana vyũ, na maitũngĩanĩa kula ũndũ matũngĩanĩaa kyondonĩ kĩmwe. Kwoou yu kĩĩmanĩ ve mĩlengo ĩtatũ. Kwoou ona mũyĩka strategy yenyu na planning yenyu, ekai kũassume kĩĩma kyonthe nĩ kyenyu. Okay. Ona kĩĩma kĩĩ kya West kana kya ũthũĩlonĩ wa sua, vai guarantee ya kana nĩmũkwata kyonthe nũndũ wa factor ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndaaekea Rigathi Gachagua na matendo ala mamekie. Ĩvinda ya na Uhuru Kenyatta, yu kwasya silikalĩ kwĩ mbosi ũndũ yu candidate amaili. Family ya Kenyatta na Kenyatta we mwene ta mũndũ ena ability ya kũ roll out na kũ bankroll campaign, okay, ya mũndũ ũngĩ. Na vai guarantee ya kana aka roll na bankroll campaign ya Rigathi Gachagua. Na iwe ũmwe nasya Linda Mwananchi, mũndũ ũke ũmĩ bankroll. Amwe measya, amwe, Kenya Kwanza measya nĩ Uhuru. Nĩ wa kũmafund. Ĩyu ngwasya yu kĩĩmanĩ kyu, twembũkĩsye ũndũ kĩilye oyu. Okay. Na kya katatũ, vai kĩtha kĩ vaasa mũno kwĩthĩwa UDA ĩnengane mbesa sya Linda Mwananchi. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũneenanĩtye na atongoi, na nĩnũkĩte kwaku, nũndũ ngwĩa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩkĩtwe ithyonthe, nĩngwenda kwĩw'a wasya waku, semba Facebook, ũndĩe ũtũmani waku vau, woni kana ĩkũlyo ĩũlũ wa kĩla tũtwaĩĩsye, na YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, simũ nĩngwĩtha ndiosa kwa wingĩ, 0792792553, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Semba kw'o, ndiĩyo ũtũmani waku nĩngwĩtha ndisoma. Kwa oyu, enda twamba ũkwania ngea vanini. Nũndũ maũndũ ma siasa mo nĩ maingĩ ona tũkaneena vaa tũkewa vaa, ĩndĩ nũndũ wa masaa na masaa manini vyũ, na ve ũneenany'a ũla mũnene ngwendaa tũneenany'e. Nendaa twamba ũneenany'a kĩu kya siasa nũndũ nĩ kĩndũ kĩkĩtĩkie o mĩthenyanĩ ya vaa vakuvĩ, ĩsoo na ĩyoo na ũmũnthĩ, na tũmine kĩu. Ĩndĩ tũke vaa kwa budget. Enda tũsisye ĩ, yo budget ĩno ĩvo ya mũthya ya President William Ruto ũthũkũminĩ wake nĩ kwĩanĩsya, kana nũkwĩanĩsya mawatho ala wanengie mbaĩ ya Mũkamba. Ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtĩsya, twambĩĩe naku. President nĩwĩthĩĩtwe ai, mũsumbĩ nĩatũtavya kana maũndũ maingĩ nĩmathũkũmĩtwe. Nĩtũũthi kwake atũtavye. Ĩndĩ twasisya mĩlati ĩmwe vaa Ũkamba, ve mĩlati ĩkalĩte myaka mbingĩ ta silanga wa Thwake. Silanga ũsu nĩ myaka mbingĩ kuma ĩvinda ya Kibaki, silikalĩ ya Uhuru yonthe yakũnwa. President Ruto ooka asya mwei wa kana, wa katano nĩkũthela, bado yĩnesa ũthela silanga wa Thwake. Kĩao kya Enziu the Killer Bridge nĩkyũaĩte Akamba maitũ aingĩ mũno, mũno ma kuma ngalĩko ya Kitui, Aĩtye mwei wa kelĩ, mbua ĩtanamba ũu nĩ kĩũthela, kĩathela. Mĩradi nĩ mingĩ. Ve malelũ maendee, lelũ wa Emalu Kĩa nĩũendee. Yu, ĩvindanĩ ĩno, mwaka ũno wĩ voi wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ 2026, 2027, nũkeanĩsya mĩradi? Ndesa kwĩanĩsya, na ve tabia nenda andũ atongoi onthe kuma nthĩ. Mũtongoi yoyote wĩ kĩti, so long as wĩ mũtongoi ũnengawa kĩti nĩ government, makathũkũmaa not because meenda kũentice mwene nthĩ nĩ kenda amakũnĩe kula. Kethĩwa wĩna budget ya kũthũkũma from the year one, thũkũma mpaka mwaka wa mwiso. Kethĩwa nĩ makaũtũnga well and good, mema ũkũtũnga well and good. Yu tũneenea wĩneenea ĩũlũ wa Nziũ, waneenea ĩũlũ wa Thwake, ve ũmandamu, ve, nĩwathanĩte akasya kana tũkethĩwa na modern markets 40 vaa Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ ũkamantha 40, ũkamanthĩe soko ũu yakĩtwe nĩ William Ruto. No ũkose. Ndũkathi ũmbosea store because store na MCA aspirant no wake tũ stores tũtano no yeto. But he said 40. Oh, we ase namba yu. He also said 15,000 hostels sya Ũkamba, we mwene kwathana kanyw'a wake we mwene. So yu syĩndũ isu syonthe wasisya, plus twĩna budget ĩmwe ĩla yumie, na we all know twĩnoka Kenya yo. Budget mbingĩ nĩ miskondeawa nĩ a lot of andũ aingĩ ala me kĩti. Budget ya mwiso nĩmamĩtũmĩaa kwondũ wa kwĩyaka, na mayambĩĩsya kũete programs na projects syĩkwasya kana sya empower, lakini nĩ handouts, ti empowerment yĩ vala yĩ. So yu ũkasisya through with budget itatũ ila ivĩtũkĩte. Kethĩwa ndũnaaĩka, you cannot convince that budget ĩmwe ũtialĩte yayo nũũka ũthũkũme. Hiyo kitu haiwezekani. Nakyo nasya kana President Ruto na ti we weka, nasya nĩ kenda twĩka sound petty. Eka toward atongoi onthe ala me kĩti, manengawa kĩti. Please, thũkũma not because mwaka ũya wa mwiso ũkwenda yu tũtole tũvesa twingĩ, ũke wone andũ nĩwĩkie na weka na weka na weka na weka. Because at the end of the day, Rastas na panelists mekwĩtĩkĩlana nakwa. Hii pesa nĩ ratepayers, ii nĩ mbesa sya ratepayers. Kwoou ĩla vekala ve iveti siũkũnĩa soko vandũ vate na soko, na ĩvaĩle vakiwe soko, we yu nĩwambĩĩsya kũmoyea. Okay. Ĩla tũneena ĩũlũ wa kũndũ kũte hostel na ve budget sya ila syatengewe hostels, nũũmoyea. Ĩla tũneena ĩũlũ wa ona maũndũ ma ũiiti mataendeete, nũũmoyea. So, ndikenda twĩka sound petty, na ndikwenda sound petty. Nasya kana it's good. Please, yu budget ĩno ĩtialĩte, tũikengana kana nĩ kũthũkũma. Haiwezekani. Because ketha three budgets sina execute ikathela, hakuna msaada ambayo naona kwa hii budget moja yenye inabakia. Kwoou yuyu nĩvesokenganwa mũno itaani andũ maũngame, mbesa iawe, miradi ĩlonjiwe, na nyie kĩla ngwenda tũsisye kuma ũmũnthĩ na kũsonga na mbee. Because yu kwanza ve program ĩmwe ĩsiasya nesa, nĩngwenda ũike ka segment ka kungu challenge ta panelist. Kakũsiasya vala mheshimiwa waisye na vavikĩtwe va. Because kũ kwathana nĩ kwingĩ. Nitafanya hii, nitafanya, na tũilonji, na tũithi vuvu, na tũiandĩka, na kĩla kĩvao kĩiseũvw'a. But kũ execute project ĩthele ĩtethya andũ, hiyo ndio shida. Because ũmũnthĩ tũnena ĩũlũ wa kĩw'ũ kya vaa ketha kĩkĩtethya andũ. Leo, petha ũkya ũla wĩ, the index level ya ũkya yĩtha ĩ ntheu, because kĩw'ũ kyavika andũ asu ĩmeũng'ithya, nĩmeũkũna biashara syo mbingĩ asyo. Ĩla tũnena ĩũlũ wa Enziu, nĩ stream nthũku tũtendaa kũlilikana. Hao ni watu walikufia hapo. Ĩla tũnena ĩũlũ wa Mandamu, ĩla tũnena ĩũlũ wa lelũ wa Mbondoni, no ũngĩ wĩ Ũkĩa. All those roads, they open us to economy. Anyway, so it is mĩradi mwaweta nĩendete ũsu wa lelũ ũsu wa Mbondoni. Nakyo nasya ĩ, wangũlya kũlya atĩ kana with this budget, it will not be executed, haitaisha. Nwasũngĩa. Mũsumbĩ, budget ĩla yĩvo, mwaka ũsu ũmwe ũtielye. Nũndũ inengĩ mwei wa 8 twĩolika, twĩtha vatiele mwaka, aini vati vatiele matukũ 300 na kĩndũ, twasye 400, no matielye. Mĩradi ĩĩ nĩkũthela ĩ Ũkamba. Nĩtwĩsĩ kana ĩmwe yĩnambĩĩa na ũsumbĩ wa President Ruto yambĩĩie tene, ĩndĩ nĩwathanĩte nĩkũthela, nĩkũthela kana no mawatho? Eka mbee nambĩĩe na kwĩtĩkĩlana na my brother Mwanĩsya Ngai kana mũndũ w'onthe ũnengetwe kĩti kya development nĩwaĩle kũthũkũma with integrity na honesty, ateũkũna ila nyamũ nĩsyĩtie sarakasi nũndũ wa issues sya kula. That one I agree entirely. Number two, nĩw'o President Ruto nĩwĩthĩĩtwe na budget itatũ ila iminĩte ũvĩtũka, na yu ve ĩĩ ĩsomiwe. And it is true, some of the projects ila siendee, kana wathanie, kana ikethĩwa, iithela, iithela. Nũndũ ũkw'a development nĩ safari, na mathĩna ala me Kenya, mainambĩĩa William Ruto asumbĩka, matwĩe vo, ona ĩvinda ya Mũsumbĩ Nebuchadnezzar maĩ vo, na vai mũndũ waaĩsa ĩkatha. Yeah, so it is a process. No twasye President Ruto nĩwakenganie. Yeah, yeah. Na nũkũnengane timeline, mwei wa kelĩ, mwei wa kana, wa katano. Na syĩũle, syĩmwakala mũsumbĩ. The truth of the matter, na nĩ kĩndũ o ateti ala mevo na ala meisosa kũa, tũnindi ũsisya o constitution yitũ. Tũ delink, wĩsĩ ethĩa twavetanga issues sya development vala ve siasa. Actually, in the developed world na nthĩ ila siendee sawasawa, ona president ndeũnindi kũtinda ayathana lelũ, kana kwathana kĩao, kana kwathana nyũmba. Ũsu ti wĩa wa president. Vailethwa vena ila independent institutions sya kwĩkana kũ roll out maũndũ ma development. Na ndiasya, nĩtwaĩle kũ understand yo economy ya Kenya na expert ta ndakĩtalĩ vaa, no, nĩ hope no kũtũelesya ĩ, yo economy ya Kenya yĩvw'ana ata? Na William Ruto ayosie yĩvw'ana ata? Ona yu yĩvw'ana ata? Nũndũ our economy nĩyo struggle. Nenda tũmanye kana katĩ ka kĩla silingi 10 twakwata, silingi 10 twakwata, almost silingi 7 twendaa kũĩva deni. Nĩ kũ struggle, but the government yasya kana economy nĩ stable. Nĩ ũseo Akenya, na silikalĩ ĩla ĩngĩ nĩnaũtavisye vaa nĩnakwĩie, as much as no ngũ support silikalĩ, nĩtũ need, silikalĩ yitũ nĩ kũ need kũsisya mũno maũndũ ma communication. Communication, yes. Ũkesa ĩthĩa nĩ kũtavya Akenya position ĩla twĩ nayo ya nthĩ ĩvw'ana. Onetha nĩ nthũku, Akenya makamanya no twĩyovie kyaũ. Kĩndũ kĩasya ũmũnthĩ Kenya ĩendee nesa. Yu siasa isu sya kwenda kũ sugarcoat syĩndũ. Iitonyeka, na Kenya ĩla tũendete iitonyeka. You have to tell people the w'o ũla wĩvo. Yu sisya nĩtũsomie budget ya ĩla mindo estimates nĩ 4.8 trillion. Yes. Isu nĩsyo mbesa ila tũ need nĩ kana wĩse nĩ tũarticulate maũndũ ala tũkwenda. Lakini mbesa ila tũtonya collect nĩ 3.7, 3.6 trillion. Kwoou twĩna deficit already ya 1.1 trillion. Na tũkova. Ĩmaanisha nĩtũkũkova, na most of kũkova kũu kwĩkova vaa Kenya nthĩnĩ, ũkethĩa interest sya loan ya mwananchi wa kawaida takwa ndithi ũkova, interest syĩ ĩũlũ. Kwoou ũsu nĩw'o thĩna ũla twĩ naw'o. Na as much as nĩtwenda o Kenya yitũ ĩthi na mbee, nĩtũnindie to be very truthful to each other. Okay. Lakini ndiasya saa ingĩ twĩkavũtye siasa mbingĩ, nũndũ Kenya no mpaka ĩsonge mbee. William Ruto e president ii, kana Kalonzo e president. Yu ĩ, process, for example, Thwake Dam. Nĩkyo kyatumie Thwake Dam ĩtathela. Nĩ kĩndũ ona kĩteũsikana na William Ruto kabisa. Nĩtwĩsĩ kana Thwake yaakawa na mbesa ikovetwe African Development Bank. Na African Development Bank nĩya withholdie the last phase. Ona kau nĩ vakuvĩ kũ release kana nĩ release. So, nĩ protocols isu sya borrowing na isu sya lending syaetie mathĩna. Okay. So, thank you. Ketha nĩ malelũ ta lelũ wa kuma Kangundo kũka Mwala, it is ongoing. Lelũ wa kuma vaya Mindoni, Mwala kĩvandĩnĩ kũi mbaka kwa Maũra nĩũendee. Nĩwaweta nesa wa Ũkĩa kũka Emali no ũendee. So, nĩ before the budget yĩthĩ mwaka ũthele. Ve kĩw'ũ na nĩ project Akamba maĩle ũmĩmanya mũno. Kĩw'ũ kyumĩte all the way from Ndarugu, kĩkoka Matũngũlũ vaya Kyelenĩ, kĩkoka mbaka Masii, na kĩũsambazwa soko syonthe ila syĩ around Mwala constituency. Kĩw'ũ kya 1.7 billion. Project ĩsu yĩ 97% almost to completion. Kwoou, nĩtwaĩle o kwĩtĩkĩla o syĩndũ ila siendeeye, na tũyĩtĩkĩlana nesa, na mũndũ w'onthe ũla objective nĩ kũ repeat statement ĩsu. Ĩĩ, na wĩmini yaku. Ũsumbĩ wa Jomo Kenyatta, Kenyatta 1, ũsumbĩ wa Moi, ũsumbĩ wa Mwai Kibaki, ũsumbĩ wa Uhuru Kenyatta, Kenyatta 2, wa ũkombea na kĩla William Ruto wĩkĩte Ũkamba, William Ruto is way ahead of all those people. Na ena kĩtumi kĩnene mũno Akamba kũendeea na kũsupport ũtongoi wa William Ruto. Thank you. Yu, ndatĩkĩla twĩ na ndatĩka nini tũthi tũkasome feedback, ĩndĩ Mũinde twĩ kwaku. Nĩlekile mwaka wa siasa. Nĩtwaweta projects. Mũsumbĩ nũkwasya nesa, as much as nũkũsupport serikali, nũkwona maybe nĩtwaĩle ũvathũkany'a mũno maũndũ meũkonia development na siasa. Na nũkwasya mĩradi ĩmwe nĩtonya ũlea ũthela. Nũkwona ĩvinda yĩĩ twendete siasanĩ, serikali tũtonya ũtũmĩa mwanya ũsu kũ campaign na mĩradi ĩno ya Ũkamba. Kũka kwĩa Akamba yu nĩmonie tũvikisye vana. Nĩnaweta ve malelũ kauta maendee, na lelũ wa Kamũw'ongo Kandwea. Oyu nĩwĩkĩtwe lami kĩlomita 1.5. na nĩ wa kĩlomita 13. Lelũ ũsu Emali ũkĩa kĩlomita 5 niumĩte ũkĩ kwa lami. Katĩ wa malelũ ala angĩ, ũũ wa Kitui Kibwezi wakwamie kwa sikũ, nĩwaendeee, nĩwambĩĩe phase one kuma Thokoa kũka Mbondoni, nĩ kenda ĩngĩ phase two yume Thokoa, Mĩw'anĩ nginya kwa sikũ. Nũkwona nĩtonya ũtũmĩka kũkũna campaign? Eka nasye, nesa nambĩĩsye kwĩkala vaa katĩ kuma twakũna kula sya 2022. Kũu nĩkalĩte vaa, Mũtĩsya wa Ngai, vaa nĩnekala yu myaka ũiw'a wa kwa kana. Kũu nĩthiĩtwe na silikalĩ ĩno na analysis ĩsu. Kĩndũ kya mbee kĩla nawetie vaa naisye, ndũkaende vengi wose loan na syĩndũ ila Mheshimiwa Ruto wathanaa. Kĩu nĩnĩwetete vaa, na ũsu nĩw'o mũsimamo wakwa kũvika ona ũmũnthĩ. Na nĩasya ala mũatĩĩaa maũvoo ma media, nĩtwonete media ĩno ya KTN ĩielesya. Na wasisya kuma ona e deputy president, asya in the next 6 months, in the next 1 month, in the next 2 days, we have put. Ĩsu nĩyo language kana kĩthyomo kya Mheshimiwa Ruto. Kwoou aũtavya kĩndũ, ndũkasembe vengi wose loan, nũndũ nĩwaũtavya. Eka twembe wetea vu. Tũke katika budget na walany'o wa silikalĩ ya Kenya na katiba kaitũ. Ndũtũmĩa mbesa sya silikalĩ ite mbanjetinĩ. Nzĩa ĩla ũtonya kũtũmĩa mbesa sya silikalĩ ũte wa budget nĩ kũatĩĩa kĩla kĩpengele kĩtawa kya 223 kya emergency funding. Twasye yu ta yu ĩla twĩwa kwĩ El Nino yũke na twĩyũmbanĩtye. Yes. Na ve ngini ve kĩao kya kua, kana ve kĩu no twa syĩndũ. Yu mbesa no syumĩlw'e vu ikeka ata? Ikatũmĩka. Wasisya budget ĩla yĩkiwe, nĩasya yu budget ĩsu nĩtw'ĩkie ĩla yĩtawa Appropriation Act. Kwoou nĩyumie budget watw'ĩka mwĩao wa kwĩka development. Kwoou mbesa ila syĩkũtũmĩka mwaka ũũ wa 2026 na 2027, nũndũ mwaka wa silikalĩ wambĩaa kuma ĩtukũ 1 ya mwei wa 7 kũyũvika matukũ 30 ma mwei wa 6 ũla wĩ mbee, isu nivĩtĩthiw'e. Na ethĩwa syĩndũ ii tũkũweta syonthe ii katika budget isu, vai nzĩa syĩkwa. Nzĩa ĩla itonya kwĩkwa nĩ ya kĩsiasa, nũndũ ũũ nĩ mwaka wa siasa. Kwoou kĩla kĩwĩkĩka na kĩla ũkwona, ta yu wasya project isu tũweta syonthe syĩ Ũkamba, syĩsukumwa kĩsiasa. Kwoou iũsukumwa kĩ budget na mwalany'o wa silikalĩ wa maendeeo. Nĩkyo ũkwona kũla wathanie syĩndũ na mĩradi ĩsu yaũngama, andũ mambĩĩsya kũkũlya makũlyo contractor isyoka lelũ. Aisukuma kĩlomita 1, ũyĩwa nĩ mwene nĩkĩendee. Thwake Dam twambĩĩsye kũĩa vaa kuma kula syathela. Na ĩtwavika election ĩngĩ, project ĩsu yĩendee. Waenda Ol Kalou, leo wĩendu weta Ol Kalou. Manenganie mathanie mbilioni 10. Projects sya mbilioni 10 sya projects. Syĩndũ isu i budgetinĩ. Waenda kĩao kĩĩ kya Tharaka Nithi, kĩla Nithi Bridge. Nithi Bridge kĩthĩtwe kĩineenewa mũno. Contractor wĩ site. Contractor aendie site, ĩla KTN yonanisye syĩndũ isu. Budgetinĩ, kĩkĩtwe milioni 350. Lakini nĩ project ya bilioni 7. Kũu methana bilioni 7. Ala tũ analyze ya budget, na ĩla tũnaendeea, si ve tũnokie vaa tũna analyze budget. Yes, yes. Nĩnawetie vaa na nasya, mbesa sya campaign sya siasa syĩ budgetinĩ. Kwoou project mbingĩ syĩ vau, ti project sya kwĩkwa, nĩ project sya kumya mbesa sya campaign. Nũndũ wasisya siasa sya Kenya syonthe, wasisya kuma Azimio, kuma wapi, mbesa mwaka wa campaign, andũ ala me kĩvĩlanĩ, hasa mũno ala me katika executive, mangavana na national mũsumbĩ, matũmĩaa budget syoo kwĩka campaign. Eka twambĩĩsye kwosa ũyu infrastructure, ĩla ĩtawa infrastructure, isu nĩvo malelũ asu maĩ nini, kĩla kĩndũ kĩĩ. Inengiwe bilioni 230. Mbesa ila mbingĩ syĩkĩtwe katika ĩno ĩkwĩtwa railway, ĩla extension ya SGR, nĩvo vekĩtwe mbesa ila mbingĩ. Kũu mbesa ila mbingĩ i malelũnĩ. Mbesa ila ingĩ mbingĩ syĩkĩtwe katika housing, bilioni 138. Isu nĩ project sitonya kumya mbesa sya campaign. Na ĩla ĩngĩ, Nĩasya syũkie katika final budget yo twamyona yu twasya appropriation bill. Ĩno kwĩtwa empowerment program. Yanewa bilioni 100.9. Umie mbesa sya NYS, ila ingĩ syonthe nĩ sya Nyota, sya youth, internship, nini. Isu ikambĩĩa. In reality, kana kwa ũw'o, ona ila syĩkĩiwe katika miradi isu, project ila syĩkwĩkwa, syĩkwa ila sya kwĩkya kula. Ti ila sya kwĩka development. Kũla andũ makũlya makũlyo, contractor akasyoka site, akekala vu syumwa ilĩ mpaka election ĩthele. Kwoou twĩmanengiwa nĩ kenda mbesa sya kampeni syumw'e. Kĩndũ kĩmwe kĩendee na kwĩka na nĩkyo tũsisya. Kwa hiyo project ila sikwete ũlaunch wa oyu, ta yu ve kĩao kĩlaunchiwe kyumwa kĩĩ kya mita 250, kĩtũmĩĩte mbilioni 3.8. Yu wasisya project isu na mbesa ila syĩkwĩwa, twĩtwona ĩngĩ kwĩwa Kenya Port, kilomita 1.4 kĩtw'a kĩtũmĩa mbilioni 8. Isu ngwasya isu nĩ project sya campaign. Aya, mini ayo. Nĩ project sya kumya mbesa sya campaign. Kũu ene nthĩ, mũikwĩkwatye maendeeo mwaka ũũ. Vai maendeeo mekwĩkwa. Kĩla kĩkwĩkwa oyu nĩ kũĩva mĩsala na kũkambeini. Eka nĩelesye vaa nĩ kenda, nĩkĩ, na ĩw'o ngwa, nĩ kenda nembe ũtinaya. Makĩĩa andũ aimose kĩtothya. Kũu tũkĩtaa kĩtothya. Nũndũ nĩ mbesa syenyu sya tax. Lakini thĩna nũndũ andũ aa mũkũtavya maina uwezo wa kũvathũkany'a. Nũndũ wasisya Kenya, ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ literacy level, yĩ ĩtheo. Kũu ĩla mũkwĩa andũ enda imose kĩtothya, maivathũkany'a kĩtothya kya silikalĩ na kya candidate angĩ. Kĩla mekwĩka, meĩka campaign yĩthĩwe yĩ ya ngalama ya ĩũlũ vyũ. Na United Opposition maina mbesa isu sya campaign. Kwoou mũkwete ũthaũka katika ĩthaũ ya ala me silikalĩnĩ. Na ala me silikalĩnĩ mena uwezo wa kũvikĩa mbesa sya koti sya mwene nthĩ kũkampeni. Ũu ngwenda kwasya, nĩ na wĩtie va, mwaenda mbanjetinĩ, nĩmũkwona mbesa sya campaign. Ketha nĩwĩsĩ nĩwalanaisie budget, mũsyona. Inyuĩ mũinasyo. Kũu ĩkala mũkwĩa maende mose. Maletha machene. Maletha mũchene, nũndũ mũina advantage. Kũu kwa Kĩsũngũ twĩtaa competitive advantage. Mũina. Ala mena competitive advantage. Sasa manenge second itano. Ala me kĩvĩlanĩ. Thank you. Ni asante. Yu mũtĩsya twavika saa sya kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ easya ata, nũndũ ithyĩ twaneenwa mũno. Yu nenda itũtulĩe syonthe. Twĩthukĩĩsye mwene nthĩ easya ata. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthwa wendee na ũtambany'a naitũ nĩ mwendonĩ wa saa 5:35, na nĩwĩsĩ twavika vau methaa me masaa ma kwĩthukĩĩsya wĩasya ata nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ. Ĩkũlyo yaku nĩ yĩva, woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti ala maendee na ĩũlũ wa budget ĩla yĩ vo, mĩthati ĩla twĩ nayo, wona ta ĩkũvikĩa kũthela, atongoi nĩmaumye mawoni moo, naku mawoni maku nĩ meva? Ngalĩko ya ũlei wona ta nzele kumya candidate ũla ũkũkitana na President William Ruto 2027, nũndũ ve na maũneeni kĩvathũkany'o, ve amwe measya twĩ asele, angĩ measya aiee twĩ o tene, naku we wĩasya ata? Woni waku nĩ wĩva? Ndũmĩa ũtũmani waku kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Na yu nĩenda kwambĩĩa kũsoma maũtũmani maku na ngalĩko ya YouTube, nĩ kenda nĩthi Facebook, 23915, na ndyosa simũ kwĩsĩla 0792 792 553, 0792 792 553. Nĩngwosa simũ kauta. Kwoou wakũna simũ kwa ndaĩa, esya wasya wa TV kana redio, kenda twĩw'ane, ũndavye wĩtawa ata, umĩte va, na ĩndĩ ũinenga woni waku. Kwoou wakũna simũ, ĩkĩĩthya kana nĩwekala vaasa na TV kana redio, nĩ kenda wĩsĩthya nĩtweew'ana ũndũ vaĩlĩte. Nĩenda kwambĩĩa YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Nzenge asya, Erastus, ngelesya atongoi asu mũno, na nĩona mũsumbĩ ena mũinde nĩmekũelewa siasa nesa. Ateo mũtĩsya wa Ngai, vau vena shida. Ruto is a cunning person. He released two different finance bill drafts and gave opposition the wrong one. That is why SK was talking about the land rates. Then Ruto presented the other draft. Right? Okay. The same Gachagua who told the Gen Z not to come out to remember their fallen heroes on June 25th is the same one you are relying on. Okay. Ũsu ekũlya Gachagua ũsu ũnatavisye Gen Z mekaumĩle nĩwe mwĩkwatĩtye. Aya, na ĩndĩ ũtũmani ũngĩ ve mũndũ ũkwasya, okay, Kawaida nĩenda kwosa mũsakwa na anyanyawa. Okay, asante Freddy, osa mũsakwa nũseo. Nake ũngĩ asya, tafadhali Innocent, punguza ũvũngũ. Tafadhali tunakuheshimu lakini hatuku. Alright, ve mũndũ ũngĩ ũkwasya Erastus tavya mũsumbĩ kĩla wĩsaa kwa Ruto no kĩkamwĩa. Timothy Sila yasya tavya mũsumbĩ amanthe kĩvĩla kya MCA mbee. Ekana na kĩu kya seneta. We told Raila if SKM is not the running mate in 2022, he will lose. He picked Martha Karua and lost with Uhuru. Onesimus ũsĩtwa Musyoka. Onesimus Mwangangi asya Kalonzo Musyoka, the only preferred presidential candidate come 2027. Nake mũndũ wĩtwa Timothy kũlya Mũinde kana opposition yathi ũu mpaka mwisho kana ĩkasinda Ruto kũlingana na masavu ma kula. Okay. Why was Oscar Sudi in Ukambani today? Who win the Eastern region? Gachagua is overestimating himself. Ũngĩ ndanasoma, no nĩenda ũsoma, ala ndanasisya, ala ndanasoma, Musyoka nasoma matumani maku maingĩ. Wewe Ruto ndio uko na ukabila. Ũsesũngĩla ũneeni wa president. Ũngĩ nake ũsu etawa ata? Ũsu etawa James Musyoka. Nake David Mutinda, Erastus tavya mũsumbĩ kwa Ruto no vandũ wonie va kũkwata kĩtothya, ĩndĩ mũtavye akaya na itho yĩmwe ta ĩng'oi. Syĩ nthimo ya Mũkamba. Nake andũ mũtũmĩte motũmani savalĩ mbingĩ. Na ndosoma na ndanasoma wa mũthya ngalĩko ya YouTube. So nĩnasoma, I agree, there are some people who believe Kenyans hate Ruto so much, which is not the case. That is why they are proposing people like Matiang'i so that Uhuru can be the puppet master. Syĩ woni wake. Aya, nenda ũsoma maũtũmani kwa mĩtũkĩ, nĩkenda wĩsaĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Aya, Facebook, ve mũndũ ũkwasya Kalonzo tosha, etwa Kevin Musembi, the journalist. Ngalĩko ĩngĩ ve mũndũ ũkwasya Mutisya, learn to give others time to give views. Don't be like that. Ndembe. Na ndembe ĩkwetawa nĩ president. Aya, Mutisya wew'a. Waziri Stephen Mulei, nake Manifesto wa Mbua, nĩtwakwata ũtũmani waku. Ngũlye Mutisya wa Ngai anengiwe wĩa wĩva? Okay, nĩ county. Anthony Musyoka. Ũvinzani mavange silikalĩ yoo tene, ũla ũkũemwa asembe kwĩ tene. Ũsu wĩtwa Nzioki Lwa, easya matangase. Very sober debate today. Thank you, Erastus. James Musyoka, asanti. Nake Anthony Erastus lelũ wa kuma Emali, ũkĩa Uhuru Kenyatta eekie kĩlomita 6, Ruto okay. Wĩmaanisha ata? Kalonzo, aha. Kalonzo nĩwaisye akambĩĩa kwĩtya kĩvĩla tene ta Ruto, kwani ko woolilwe? Aha, ve ĩvinda Mheshimiwa Kalonzo awetete kana akalika ground tene ũndũ Ruto weekie, na ĩndĩ kwĩanana na nake na andũ ma atei make nĩmawetete mayasya kana methĩĩtwe mayĩtya kĩvĩla ũndũ vaĩlĩte. Aya, nũkĩte osa simũ, naku ũmũnthĩ nĩtha ndiosa simũ kwa wingĩ, ila ũkwĩtha ũikũna kũu, ĩyũmbany'e kũkũna simũ, na wakũna simũ, ta ũndũ twĩkaa, wĩtheesya wasya wa TV na redio nĩ kana twĩw'ane nesa. Silikalĩ ya Ruto vai kĩndũ yendesye, no ũng'ei mũthei, na wĩngũlĩlya mũnaa ũsu wa UDA kĩao kya NGO kĩkathela mwaka wĩva. Martin Kalũ, MCA, ũkĩte ngalĩko sya Mũgomoinĩ Ward, ngalĩko sya Lang'ata, Ilovi. Erastus Ketheka, no ikethĩa atongoi asu onthe nĩtwekala nthĩ twose maũtao, kũte ĩkũmbĩ kũi siasa, nyie nĩasye siasa ikũnwe, ũla ũkũsemba asembe, tũmanye atongoi ala me serious. Pia issue ya goons yaĩle ũsiw'a tene, tũsũvĩe mũuo wa nthĩ. 2027 twĩenda amani. Ngethesye mashabiki onthe mbaka silent listeners. Nĩ chairman ngalĩko sya Ngelani. Asante mũno chairman, nũndũ wa kwĩtha watĩĩa ĩkũmbĩ kĩla wa kyumwa. Mũtongoi TV, woni wakwa, kĩvĩndĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ twĩthĩawa takethĩwa kĩambĩaa saa, ũsu asya twambĩĩa ngĩa tene. Okay, asante. Tũsya woni waku. Ĩsu nĩnasoma mũndũ ũyũ umĩte ngalĩko sya Lang'ata. Ona vaa mũtũmĩte motũmani maingĩ. Mũtongoi FM, nyie nĩtawa Erastus Kyalo, ngalĩko sya Mumbuni Market, Chwasini, nĩenda ndavĩsye RG na United Opposition, ũsu nĩ Rigathi Gachagua, kana maeke ũkũnwa nĩ vwia, mawete ũla woo kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, maete mũndũ. Ũsu yasya mawete kwĩ tene nĩenda maelewe Ruto nĩ kijana wĩsĩ siasa, maekane na kũkĩa mwa. Ũsu ematavya maekane na vwia, matangase kwĩ tene tene. Ũngĩ asye tuko ndani ya ĩkũmbĩ, ngalĩko sya Kakomoti nĩ maloo, but woni wakwa nĩ mapema upinzani kutangaza, o ni mapema upinzani kutangaza kiongozi, hata wasijaribu hata kidogo. Ũsu ematavya nĩ tene mũno. Kalonzo tosha, ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Ruto hadi 2032 nĩ Patrick kuma Mbiũnĩ, twĩte MCA wa Mbiũnĩ PK na MP wa Mwala Kawaya. Okay, Kitui Mũtongoi FM iko sawa. Okay, haya. Serikali ya Ruto, ũsu nĩnasoma. Nĩ kyaũ mũtongoi ũsu ũnũũneena ta ũsyaĩwe ngalĩko ya Nandi? Kindly eat what you have been given or promised and stop misleading Kamba people. Sio ũtũmani kwa mũsumbĩ. Sio nĩ ĩteta ya mwana ũkwĩtwa Wangai. Ndikwona Kalonzo ndatw'ĩka mũsumbĩ, ekai kũota, mark this one, Ruto ethi term ilĩ. Mr. Kĩthũku mwana Ngai kwanza e sawa vyũ, amba ũmũkethya na ũimũeta ĩkũmbĩnĩ mũno kũtangaasa nũũ ũkũvevũlũkya kĩvendela kya ũsumbĩ twĩ tene, matangaase nĩ kenda ũla ũkwĩtĩ, ũla Kĩkamba kĩla ũmbandĩkĩie vamwe, ũla ũkwĩtila etile kwĩ tene, mwei wa katano nĩ vaasa, ũla ũtanew'a. Okay. Nakwelewa we. Nĩkwatĩ ũtũmani waku nĩwavika. Mũtũrĩ ako sawa, nũthungisye. Twĩmũvoyea Kalonzo akwate ĩvuso yĩu, maũnge mũkono. Nĩtawa Apostle Dan kuma Ilovi. Please. Mũtĩsya wa Ngai, let other speakers speak. Okay. All right. Twĩ aselee mũno oyu twaĩle kwĩthĩwa twĩsĩ nũũ ũla ũkũvinga Ruto nĩ Kamami ngalĩko sya Kyondoni. Nĩ Richard Ngũlĩlye mũsumbĩ, no twĩw'aa nthoni ai support serikali ĩkũĩva athũkũmi ma Chati mbesa 6 billion plus metũkinyĩa nthĩ makatũvena koti makaĩve ghost workers. Ninyie ũsu nũkĩte simũnĩ oyu, oyu. Kwoou, kala wĩ tayari mũndũ wa simũ nĩ kenda twose simũ yaku, ũndavye woni waku, ũkũlyo, etha wĩna ĩkũlyo kwa atongoi maitũ. Maũtũmani mavũthũ vyũ, ngalĩko ya 23915, Mũtongoi TV FM, Erastus Ngelesya atongoi asu mũno, na nĩ kũmbĩnĩ ta kĩthĩo, nose mũsakwa ũ wakwa pamoja mpaka mwisho, na ũla mũteti mwĩsũkũ wa Nduti, kuma Makueni, Kĩlĩlĩ, Mũlenyu, kaeka ngalĩ yo ya ũlei, tyo ĩthi. Ũsu ndinamwelewa. Kalonzo ekale akyene na ve nganda mbithe nĩ kasina mbatha kwa Kĩtĩse, kwa Kĩtĩse. Nĩ ngalĩko yĩva? Kana Kĩtĩse kĩla kĩmwe nĩsĩ. Mimi ni Engineer Eric Wambua from Machakos. Woni wakwa ni kuwa Kalonzo anafaa sana kuonyesha moto wa siasa across Kenya for the remaining period of time, and these could influence huge number of votes. For every success there are sacrifices. Aya, Kelvin, enda simũ yu. Ndĩsĩ kana wĩ tayari na simũ. Enda ũnengelele simũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtweew'a ĩ. Mashabiki namo ma simũ measya ata? Asu nĩ ma mĩtandaonĩ na 23915. Nĩtawa ma James Manzo kuma Kitui, Kalundu nĩasya Kalonzo tosha. Aya, yu neteele simũ yu. Ve mashabiki manaisye twosa isimũ mũno mbingĩ. Ĩ, kũu twose yu. Hello, Mũtongoi. Wa mbee nũ? Aya, enda simũ isu. Kenda ĩsĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Lelũ wa kuma Kĩvandĩnĩ kũthi Mbiũnĩ Mĩselenĩ ũvikĩte va? Nĩ Patrick kuma Mbiũnĩ. Kũ nĩ kwa Innocent. Innocent ndĩsĩ lelũ ũsu. All right. Katwala twambosa simũ. Wĩ tayari na simũ? Ĩ? Hello, Mũtongoi. Hello? Hello. Ĩ, nĩneena nao. Nĩtawa John Mwalĩli. John, umĩte va we? Kuma Masii. Karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Ĩkũlyo yakwa nenda ũkũlya ĩ. Mũtumĩa ũsu wĩtawa, ũsu ũkwĩtwa mũsumbĩ. Ĩĩ. Kyaw'o we ew'aa e mwĩanĩe, ew'a e mwĩanĩe nĩ silikalĩ ĩla yĩkw'o. Aha. Eka kũyĩthukĩĩsya. Eka kũyĩthukĩĩsya mwana. Ew'aa e mwĩanĩe nĩ silikalĩ ĩla yĩkw'o. Na ndimũkũlya ĩ. Eka kũyĩthukĩĩsya. John. Kidogo ũtanamba ũnenga simũ ya kelĩ, naasya ĩ, neka nĩthingĩlĩĩle. Tafadhali, wakũna simũ, eka kwenda kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Nĩwenda wenda kwĩyĩthukĩĩsya, twamina, enda vaya YouTube, Facebook, kana weteelwa ũnĩ saa 3 kwakya, nĩsyokelawa vu TV-nĩ, wĩyĩthukĩĩsya. Ti sawa sawa? Kwoou wakũna simũ, neena o nesa kenda twĩw'ane, ũkũlye ĩkũlyo tũkwĩw'e, na asyaĩĩsya ala angĩ na ethukĩĩsya maikwĩw'a kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nenge simũ ya kelĩ. Ate ũsu no ũtũmani wake nĩwavika, mũsumbĩ nũkũmũsũngĩa. Hello, Erastus. Ĩĩ, watinda ata? Natinda nesa mũno. Ĩĩ, nĩneena na ũkuma va? Ũũ nĩ chairman wa Ngelani. Oh, chairman, karibu sana. Mbee nĩ mũvea mũno. Nĩw'aa atĩ asya kũte ĩkũmbĩ kũi siasa. Ĩĩ, asante. Ngethesie atongoi asu onthe. Twoosa ngethi isu. Ĩĩ, debate nĩ nzeo. Kyakwa mbee, nĩ kĩmwe kĩvyaa ta ĩkũlyo. Ĩĩ, kũlya. Nĩenda makũlya mo maisya ta atongoi. Ve issue ĩno weew'a nĩyandĩkĩte vu SMS-inĩ kwĩtwa ya goons. Ĩĩ, goons. Nĩtwonie mũkutano wa Linda Mwananchi. Ĩĩ. Ũithiũũka ngalĩ ona ikakimangwa. Nĩtwonete andũ mayĩa kũnona makanisanĩ kana me ona forums. Ĩĩ. Tũyendaasya aĩ maikũnwa ma opposition kana ma silikalĩ, both sides nĩmeũkũnana. Ĩĩ. Issue ĩsu mo meona ĩtonya ũthela ata? Nũndũ twĩ o tene na twĩ na almost mwaka tĩkũne siasa, tĩkũne kura. Ĩĩ. Na nĩwĩsĩ syĩndũ nĩsianaa. Meona yaĩle ũkondeiniwa ata nĩ kana ose 2027 tũikese ĩtha na mathĩna mailyo? Ĩĩ, nũsũngĩwa. Yes, ĩkũlyo yĩla, kĩla kĩngĩ no comment ya nĩtũendee nesa na ene ndi ũingetesya mashambiki, nũndũ nĩnĩsĩ na aingĩ mũno ala tũkomanaa makambĩa mendaa maendee ĩkũmbĩ. Asante. Nĩmakethw'a nĩ chairman Ngelani, na twĩ ĩmwe vyũ. Ah, mũvea mũno chairman. Aya, twose simũ ya katatũ. Wakũna simũ ũkekata chairman. Kesa ĩthĩa twakwĩw'a nesa. Clearly. Pateswa. Hello, Mũtongoi. Hello. Erastus yai. Mawĩo wa Tito, watinda ata? Nesa vyũ, chairman nũsie mũnyanyawa. Ĩĩ, karibu yu, nĩ twĩ kwaku. Kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Nĩkyaĩlĩte nda kĩĩ kĩtavany'e nũũ, kembwa ĩ Kalonzo tĩkamanya ĩ Kalonzo. Matavany'e kwĩ tene? Kwĩ tene, nũndũ yu naselee kwĩka mĩtĩ atĩ yovo wa Gachagua. Gachagua ĩtaĩ na interest syake nũndũ wa ĩkoani yĩĩ ũnaavĩtie ĩngĩ kotinĩ. Ateke kana nũtonya kumĩw'a makoani aketya kĩvĩla. Na Gachagua nye ndiũmũĩkĩĩa mũno. O na kula ii sya kĩĩmanĩ nĩsĩikaanwa. Watata ũlilya Uhuru o na ndakwetye ngewa sya Gachagua. Kĩla kĩngĩ mamanye ko Ruto ĩmwe ĩmwe wĩsĩ ũvoo wa siasa, nũndũ watata ũlilya ve ĩvinda tũkũnakũnĩawa kyama kĩĩ kya UDA kĩla va, kĩla polling station. Na Ũkambanĩ kĩla vandũ vakũnĩawa kula ĩvakũniwe kula. Vala veũmaanisya ve andũ ma Ruto either 20 kana o zaidi. Andũ asu akamatũmĩa nũndũ wĩsĩ kĩla vandũ ve andũ make. Kwoou ĩtaĩlĩte ĩkya kw'oko. Ĩĩ, wĩminĩĩa yu. Ĩĩ, kala kangĩ ndiasya Kalonzo witũ. Nũndũ nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, aĩlĩte kĩla vandũ wathi akasya, "Ninyie ngwĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ," nũndũ ĩtĩsĩ akathi mbaka ĩlevenĩ o na veekwata. Ĩĩ. Akethiũũka Kenya yonthe. Nũndũ kĩĩ nĩw'ie Gachagua asya akwate vaa Ũkamba na Coast. Ĩĩ. Kĩu kĩitũtethya nũndũ nĩ mũndũ kwĩtya ũsumbĩ aĩlĩte ũthiũũka mbaka Kisumu, mbaka ku kwa Gachagua. Okay. Na ũyĩsa ĩthĩe na andũ make, ũndũ tĩkwasya aembe na asikalĩ make Ũkamba, embe na asikalĩ Kenya yonthe. Alright. Na ayĩtya kĩvĩla vate ngũĩ nũndũ tetathi ũu. Ĩĩ. Ruto ko nũkwosa kĩvĩla kĩĩ kwakya. Aya. Na wona Ruto ayĩkũna kĩthũi nĩwene sili syasyo, nũndũ nĩnaũtavya kembwa kĩla polling station nĩwakũnĩiwe kula ĩ. Ĩĩ. Ĩ ĩmwe. Thank you, mawĩo wa Tito, ngalĩko sya Ngĩĩnĩ. Wĩa Matũngũlũ. But not Matũngũlũ, Kathianĩ. Aya. Simũ ya kana. Yu tũkĩte nesa yu. Enda twĩw'e simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Kyalo wa Mbua Makũkũnĩ. Awĩtawa? Nenda ũkũlya mwana ũsu wa UDA. Mũsumbĩ mũkũlye. Mũsumbĩ, o w'o wa w'o, tũte kũsisya ũvoo wa siasa kana twĩthĩe silikalĩnĩ. Ĩĩ. Eona silikalĩ ya Ruto ĩtũkwete nesa mũno ĩ. Ũkamba, eke kwasya Ũkamba, Ruto nũthũkũmĩte, Ruto ndathũkũmĩte Ũkamba. Ruto nĩwasakũie mbaĩ ya Mũkamba yote, na tasisya ĩla ũkwasya Kalonzo aĩlĩte ĩthĩa silikalĩnĩ kana tĩthũkũmwe. Twĩna Mwengi, twĩna Mũtũa, twĩna Mũthama Nduya. Ĩĩ. Asu maĩlĩte ĩthĩa nĩmo matũetee maendeeo, ũkethĩa tũkwona maendeeo. Ĩĩ, wasya wĩtawa ata? Kyalo wa Mbua Mongũnĩ. Yu ĩkũlyo yakwa nĩ, o w'o wa w'o mwana ũkũtetea Ruto, eona Ruto athũkũmĩte, na kĩla kĩngĩ nĩ, Ruto ũndũ ũwaĩte andũ Kenya, akowaa wanarika, eona ũw'o Ruto aendee, aĩlĩte kũendeea kũtũsumbĩka, owaĩte ana Kenya maingĩvĩte. Aya, nũsũngĩwa. Kyalo wa Mbua Mongũnĩ. Ya, wa Mbua yatonda na ndavya ngalĩko yĩva. Aya, simũ ya katano. Mongũnĩ. Mongũnĩ Ũkamba wĩva? Eh? We, Mongũnĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneena nao. Ĩĩ, nĩtawa Ngandi wa Mũtemi. Umĩte va we? Mũtemi. Umĩte Kitui Central. Ah, okay, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩweta maũndũ atatũ. Weta. Kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kũmanya ĩ. Nĩtwaĩlĩte ũmanya Gachagua atonya kwĩthĩa eteelete asye kana nũkũkĩlĩwa. Na akĩlĩwa, aasye kwanza nũkũũngama. Kĩu kĩndũ kĩmwe. Okay. Kĩndũ kya kelĩ, nĩwĩsĩ suo Martha wa Karua aisye ata? Vayĩ ũndũ o na ũmwe manesa ũndikĩlĩa. Ĩĩ. Na kĩndũ kya katatũ kĩla twaĩlĩte ũmanya nĩ atĩĩ, oyu Kalonzo no umaalũke kĩla kona. Na mbisũ yĩvya. Ĩĩ. Kĩla yĩiko na yĩthĩawa na mĩvatĩno na ngalĩko itatũ. Ĩĩ. Syonthe syĩthĩawa syĩkĩĩtwe mwaki nĩ kenda mbisũ ĩsu ĩvye nesa. Ũu kĩla ngalĩko yonthe Kenya, Kalonzo no umaalũke. Na kĩla mũndũ w'onthe ũkwasya nũkwete Kalonzo kw'oko, asye yu kwa mbesa, ĩĩ, na resources ila nĩ nasyo. All right. Twaĩlĩte kũkambĩnĩa Kalonzo kĩvyovyote. Thank you. Na ka mwisyo. Ĩĩ. Ũmanae nyamũ ĩmetelete, ũmanae nĩ nyamũ ĩtonya kumaalũka ĩkaanga mũndũ. Ũu nĩmesũvĩane nayo, na nyamũ ĩ ĩvinda ĩla ĩngĩ ĩnaemie mũsumbĩ ũnee vau, na ombĩlĩlwe na ala tũmetaa andũ anasiasa ma Kenya, monthe ta makũmbĩ, ta ngiti syũmbĩlĩle nzia, na ĩnaema. Okay. Kwoou oyu twĩkende kũsemba na ĩtavya mwana ũsu ũkwĩtwa nĩ mũtĩsyo wa Ngai. Ĩĩ, etawa ũu. Confidence ĩsu wĩ nayo nĩtumasya andũ mavalũka. Confidence nĩwaĩlĩte kwĩthĩwa wĩna confidence, wĩna strategy. Tumaalũkĩte yu waĩlĩte kwĩthĩwa tũtavya ĩ, tũnee kanisa, angĩ manee vana, na angĩ manee vana. Mũkuĩlĩ wa kwendanasya yĩmwe wĩtonya, nĩtumaalũkĩle tũsiasĩe Kalonzo. Asante. Kethania Kitui Central. Aya, na ĩndĩ mũsumbĩ ũla mũsyaĩĩsya ũkũlalya Ruto athũkũmĩte vaa, nĩ Mongũnĩ twethĩa yĩ Kitui. Nengĩ Tharaka Nithi. Ĩĩ, kũtha, ona Kitui South. Ngove ĩngĩ Tharaka Nithi? Ĩĩ. Ai. Aya, twose simũ ya thanthatũ. We, ta kwĩ masyĩtwa. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena naũ? Ũneena na Patrick Muinga kuma Kasikeu. Kasikeu kũũya Makueni, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nenda kũkũlya mũsumbĩ. Mũsumbĩ mũkũlye. Neew'a asya ĩ, kana nũnengete Kalonzo ndaĩa. Ĩĩ. Na nĩ ĩkũlyo yakwa yĩ vaa atĩĩ, yo Kalonzo akatw'ĩka nĩwe wanengwe kĩvetelo ĩ, Ĩĩ. nĩ ũvĩndũka akakũnĩa Kalonzo kula? No kũsũngĩa. Aya, ya kelĩ. Ha? No ũseo tũkamanya ĩ, Ĩĩ. Ũla ũkokĩlya kĩvevelo. Kwĩ tene kana? Ĩĩ, kwĩ tene nũndũ ĩ. Andũ aa onthe matũa matwĩlasya kula. Ĩĩ. Na nĩtwĩsĩ no kĩla ũmethaa kĩo kĩla vandũ. Ĩĩ. Kwoou no twende tũkamanya kĩla kĩendeeye ĩ. Ingũlĩ no ikyo ila. Ĩĩ. Lakini nĩ itheka. Ĩĩ. Nĩkyo tofauti. Asante. Kwoou nũseo tũkamanya we nũũ ũla tũkwatĩa katika opposition. Kwĩ tene tene. Kwĩ tene tene. Ĩĩ. Ĩta asante. Nĩ mũvea mũno. Aya, asante. Ĩĩ. Thank you. Kethanya kasi keũ. Aya, twose simũ ya mũonza. Kelvin. Simũ ya mũonza na nĩkwatĩ no tayo ya mũthya. Tiw'o? Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Wĩneena na Amos Nguma wa Matĩ. Ĩĩ, Amos Matĩ. Kuma kũũ Kitui Rural. Kitui Rural. Vandũ vetawa ata? Kwa Vonza. Oh, vaa kwa Vonza. Karibu ĩkombeni. Ĩĩ, asante. Nenda kũkũlya mũtongoi ũsu wa UDA. Mũsumbĩ. Mũsumbĩ yu. Nĩtũnoonie ayĩka compensation ya ala moomĩie katika, ala mooaiwe. Na ala moomĩie. Na ala moomĩie. Na viasala syoo syanangwa. Na yu tũũneena nĩ ĩkũlyo nĩ atĩlĩ. Nĩtũnoonie ayĩka compensation na tũyaona mekwatwa ala mooaie andũ. Asikalĩ ala mooaie andũ tũyaona mekwatwa. Tũyaona methakw'a kotinĩ. Yu yu tũũneena nĩ kũtũvaka white ĩ kana nĩ kyaũ yu kwa ũkuvĩ yu tũtonya kũelewa ithyĩ yu ve ũndũ wĩkie wa maana? Okay. Asante. Thank you. Kevin, nũndũ twathĩte mũsyaĩĩsya twosa simũ mbingĩ, twose ya mũthya tiw'o? Twose ĩmwe, tiw'o? Aya, simũ ĩmwe. Simũ ĩmwe tũmine, ũla kũtũvingĩa no nĩ midnight, eh? Twĩvingĩwa nũũ? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena naũ? Musa kuma Kitengela. Yeah? Musa kuma Kitengela. Kitengela, ndongelange wasya nengĩ kenda tũkwĩw'e. Ĩũkũlya ĩ. Ĩkũlya ũsũngĩwe. Kyenda ũsumbĩ ũseũve ĩ. Arenda mũka amasumbĩke. Nĩ ĩkũlyo ya mbee. Ũsumbĩ, wasya ũsumbĩ kana? Ũsumbĩ mũseo ĩ, kana mũkamba atongoesye? Ũsumbĩ mũseo kana mũkamba asumbĩke? Kĩndũ kya mbee nĩ kĩu. Kĩngĩ nĩ kĩĩ. Ĩĩ. Mwana witũ ĩ. Auma Kitui, akathi Kibwezi, akavika Akasina, avindũkĩa vu. Kuma vu vangĩ, ndaendaa weka. Waikya DCP na MCA Narok, kyama kya mbia ĩyo. Ndũngelewa. Kũu nũseo ĩ. Kyama mbee kĩnthe kĩ strong mbee. Tambĩe kĩnthe kĩ strong. Ũndũ nĩtaĩtye focus. Nĩ mũndũ mũseo enda, ndena mũkaminda. Ndena asikalĩ make. Ĩĩ. Ndena asikalĩ make. Ũndũ wĩkya vaya, DCP kyama kĩĩ kya Mungi kya Kashava, ve metho. Ũngelewa. Pakwitũ tũtena. Ndio, tũnengwa ũsumbĩ, nĩ sawa. Tena MP mena ata? Ama mawaipa. In the event, asumbĩka, tiw'o? Gachagua ena MP make vaya. Na mayemanwa. No mũmwe impeach. Nongelewa. Nĩ wa ũtũmani waku wavika. Kũu aende Kenya yonthe, ekana ngoo sya Ũkamba. A campaign. Na Kenya yonthe. All right. Ũndũ avika, asinda kũvika, esumbĩka. Ĩĩ. Akunĩka w'o, na keũ. Okay. Ĩĩ. Thank you. Yu no tũngamĩle vu simũnĩ, nĩkwatĩ ũmũnthĩ twosanga simũ mbingĩ, ila ingĩ tũkatata twongelange o ĩngĩ. Kwoou, katũngamĩle vu nũndũ wa masaa, na nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũna simũ, kũtũma ũtũmani waku Facebook, YouTube, na namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915. Enda twĩthĩe twaminũkĩlĩlya, nenda ũnenga atongoi mwanya maũsũngĩe kwa mĩtũkĩ vyũ, ndatĩka 3, 3, 3, mũtĩsya wa Ngai. Twambĩe naku. Asante. Nĩambĩĩsye na vala Mũinde ũminĩile. Twĩna social responsibility ya kũtavya ene nthĩ maitũ nĩmaamũke, kwa sababu syĩndũ iwa sino sya manguni, syĩndũ sya kĩtothya na maandauti sikathela na syĩthĩwa syĩvo. Lakini ũmũnthĩ ũkanengwa ngili nĩ kenda ĩ mũkutano wa mũinde kana wa mũsumbĩ ũkũne ũmwathange ngalĩ yake. No sawa, nĩwasinda mũthenya ũsu, lakini wĩna myaka ĩngĩ ĩtano ya kũĩa ũtena ũiiti sivitalĩ, wĩna myaka ĩngĩ ĩtano ya kũĩa ũtena fees wa university wa mwana waku, wĩna myaka ĩngĩ ĩtano ya kũĩa malelũ me mathũku na kĩw'ũ kĩtevo na mĩradi ĩyo yonthe, o yonthe. Na nũndũ mwanasiasa ũsu nĩwĩsĩ ũndũ ũkakwĩka myaka ĩtano yathela, akooka ĩngĩ o myaka ĩtano yathela. Kwoou nũseo tũmanye kana budget yĩvo ya campaign. Lakini naitũ twĩthe twĩyoi, eka thĩna ũla tũthĩnĩte ũtũvundĩsye na ũtũmanyĩsye. Nasya no ivĩla o syonthe ila sitonya kwĩtha itonya kũthũkũma mwene nthĩ syĩna kĩtĩ. Ndyoselela kĩla mwene nthĩ waweta. Number one, yĩtha yĩ ũseo mũno, o ngasya nũseo kwĩthwa mũndũ e on. Ũkw'a mũndũ kũkũna simũ saa isu yu, nĩ kwonany'a kana mũndũ ũsu nũendete naitũ. Na nĩambĩĩsya no wamina. Ve kĩndũ wawetasya kana Kalonzo nĩaumaalũke, etw'ĩka kana ũmũnthĩ auma Kĩtui, ethi Kĩbwezi. Lakini enda mũmanye kana kuma Kalonzo ũla waweteilwe mwai wa katatũ ngalĩko sya Taita, ndaasyoka yu Ũkamba, eka ũmũnthĩ wathela Kamulu na mũndũ ndaamũthela kwake. Kalonzo anaĩ Trans Nzoia, Kalonzo anaĩ Bungoma, Kalonzo anaĩ Namanga ĩso yĩthei. Kalonzo is traveling. Just that ve kĩndũ kĩneeniwe nĩ mũsumbĩ, ve kĩndũ kĩtawa communication, na mwana ala macommunicateaa itinerary ya Mheshimiwa Kalonzo. Nĩma embrace mĩtandao yonthe na isese syonthe ila syĩthukĩĩaw'a na andũ. Nĩ kenda namo andũ maeke ona Kalonzo tũtindaa mana. Kalonzo is traveling. SKM Center, ena kĩla mũthenya ena andũ mamũthokete mekũka kũneena nake na kũvanga siasa. Ũu no andũ maendaa kwa Mũnyoro. Kwoou andũ maeke ona Kalonzo twaũngamĩte, the wheel is rolling very fast. Kwoou maũndũ maendete na kĩla kya maana mũno vyũ. Nenda Mũkamba ũla ũmbĩloele ũmanye kana ũla wakũlya kũlya vaasya kana twĩmantha ũsumbĩ mũseo kana twĩmantha Mũkamba kũsumbĩka. Yu ũkakwata syĩ syelĩ vamwe Mũkamba wĩsĩ kũatha tũsoni twĩlĩ na ĩvia yĩmwe. Ũkethwa na ũsumbĩ mũseo, na at the same time, o Mũkamba nake ailika kĩvĩlanĩ, because Kalonzo nde ũthate o na ũmwe, kwoou no atũnenge ũsumbĩ ũsu tũũmantha. Na namba three, tũsisye ala matwaĩte soko. Ketha nĩ ũmwe katĩ wa the best candidates, ona kethwa nĩ Mũmasai ũmũnthĩ ũũ, nũkĩla Ngai ũkũnĩa Kalonzo kula, nyie nĩ Mũmasai. Why? Because he's a good candidate, na nĩenda ũsumbĩ kana nĩenda ũtongoi mũseo ũendee nesa. Kwoou syĩndũ isu syonthe twaisisya nĩ syĩndũ ila syũka ũtũtũngĩĩa o vala twambĩĩie kĩlungu kĩkĩ kya Ũkamba, ũsumbĩ wĩ mokonĩ maitũ. Number two, Kalonzo wa Musyoka nĩwe the prime candidate ũla kwa nzĩa syonthe, not unless the worst happen, na ndĩsa kũ happen. Kalonzo ekala myaka 500 na kalondu wa ngũkũ. He will be the president of Kenya, na akatũnenga ũsumbĩ ũsu twenda. Kwoou, nenda ngũtavye kĩndũ kĩkĩ Mũkamba. Twĩneena Kĩkamba nĩ naku kya mameme. Ĩtha wĩ ũthũku mũno kũima Mũkamba witũ. Ĩla tũvikie yananĩ, tũtwĩe twĩawa nĩ yĩlĩlĩkile, na yu nĩona kwaĩ nĩ myene. Ndinamyene tene, lakini yu nĩ myene. Nayo nĩ kwathwa. Nĩ kabisa vyũ kabisa, na ndi ũndũ ũngĩ yĩkwa na nĩ, yo nĩ kwathwa. Na kĩĩ kyoka kĩkaete ũseo kwa Mũkamba, ũseo kwa Nzaluo, ũseo kwa Mbaluya, ũseo kwa Kenya yonthe kwa jumla. Kwoou Mũkamba ndũkese ũvũavũanw'a. Kwĩ andũ aĩve o mbesa, kwĩ andũ anenge ũkathangaasya, lakini ii syonthe, at the end of the day, syũkũthela taĩ mwene maraĩ. Maraĩ, nũlikana. Nendo vina, ndo mwina pindo wako. Noni aya, asya katati, ndena thĩna na Kalonzo. Kĩla wĩna thĩna nakyo, na ala menda kĩvĩla kyake. So, everybody ũkũvũa Kalonzo, kĩũkoluĩla, kĩũkoluĩla. O na ketha ve mũndũ ũkethe defender mũnene mũno vyũ wa Kalonzo, nĩ mũsumbĩ. Ũũ akanzindwa kũdefend Kalonzo. Na akamũtĩsya kula mbingĩ mũno. Na ũkakelanja. Kũu mwene nĩ, ũkatata ũvĩngĩĩswa, kula yaku, enda wĩtye ũngĩ, na ũngĩ, na ũngĩ, na candidate witũ nĩ Kalonzo wa Musyoka, na tũikavũavũanw'e. Twĩ nthĩna wa myaka 5, twĩna syana inoiwe, twĩna syana sya abductiwe, twĩna masivitalĩ mate na SHA kũthũkũma, twĩna mathĩna maingĩ Ũkamba ũũ, twata nĩ mĩradi, vaa yonthe vala ĩũlũ wa mĩradi ĩtaathela. Kwoou please, kwa ekai tũtate Kalonzo, nũndũ Mũkamba nĩwasya aĩ, mbiti nĩsama wayĩkala yĩ nzame, ekai tũsame Kalonzo. Mũsumbĩ, twĩminĩe vau, kana twĩosela vau wakũlwa makũlyo maingĩ. Na amwe nasu, mũtĩsya wa Ngai wa Kalũetha asũkũweta kana ũkamũsinda kũnĩa Kalonzo maleve. Na ve mũndũ wakũlya we Kalonzo, ao e ĩlevenĩ, mũsumbĩ we mwene, no ũmũkũnĩe kula, no ngĩkũlye we nĩkyo wonete kĩseo kwa serikali. Ũla makũlyo maingĩ mũno mũsumbĩ. Sũngĩa yu. Eka nambĩĩe na kwasya, nĩ admire zeal ya mũtĩsya wa Ngai. Nĩnonaa aitata kũtetea kyama kya Wiper na mũtongoi wakyo, ũla waisye nĩ national leader, Kalonzo Musyoka. Na nũseo, nĩ wish ta keka kyama kyu nĩkĩkwolota ũketha wĩ SG wa kyama. Nũndũ SG wa kyama kyu nĩ mũvalũku. You can do far much better than ũkethĩa kyama kyu wa kĩete optics. Nũndũ ĩla wĩona Kalonzo Musyoka na ndeto isu, na wew'a several callers o maiweta kana Kalonzo nĩ aumaalũke. No aumaalũka. Actually, the last caller asya ĩ, auma Kitui aendaa Kibwezi, ayũka ũminĩa va Mũlolongo, na aumaalũka kũla kũngĩ, ndaendaa e weka, aendaa na andũ. Nĩwasya nĩumaalũka, lakini aendaa na andũ. Ũkethĩa avw'a ta wĩ kyaũ, ta wĩ nthĩ wa Gachagua nĩwamumaalũkĩte. So, Kalonzo Musyoka na nditwĩkane nĩ somo support. No mpaka aka inspire andũ. Politics na power, no mpaka ũkesa ĩthĩa ĩ, no inspire andũ. Ũndũ ũneew'a Raila Amolo Odinga ũkethĩa andũ me tayari kũkw'a nũndũ wa cause ĩla wĩ nayo. Ũkethĩa Raila amuvĩte, ũnũĩw'a kĩseve kĩmuvĩte. Kana ũndũ ũnonie William Ruto asakũwa, that is the kind of inspiration Kalonzo ũkwenda kwĩka. Through number one, messaging yake, na number two, ĩ energy ya ũtembea. Na pia andũ ala ũkũinteract namo. Yu wasisya atongoi aingĩ ala mamwĩthyũlũlũkĩte ma vaa kwitũ Ũkamba, memwendeei na meya ngewa ya Kalonzo ũkĩte ũsumbĩka, nĩ kana mo masakũe. Nĩ wish ta keka atongoi ala meũmũsupport methi makaneenea kĩu Kũngũ Stadium, makatheea Tononoka makaneenea ku. Lakini yu meneenea vaa Ũkamba, na Akamba already nĩ converted. Yu wĩ preacher andũ already ma convertiwe. Akamba matwĩe mai support Kalonzo, na no meũmũsupport ingĩ. But now, kĩla kĩũmata nĩ beyond Ũkamba, nũndũ isu isyo kula ile itonya mũtwĩkĩla. Ũkũlw'a ta Mũkamba. So, Kalonzo e present ta president, a presidential material, na mũndũ ũtonya ũvalũkya William Ruto, nĩwaĩle supportiwa. Okay. Number two, ve mũndũ wakũlya, nĩ serious? Ĩĩ. Nĩ support William Ruto. Masiwa. Actually, nĩ mũndũ wa Masiwa. Ama ndio kuna na nĩ ũsũngĩa ũsu na Masiwa mũno. Nũndũ nĩ support William Ruto ĩ. Nũndũ nĩnonete syĩndũ ndaasyona kuma ĩla nasyaiwe siyĩkĩka ĩvindanĩ yĩĩ ya William Ruto. Na nĩenda nĩmũtavye o kwake Masii, vau Masii wĩ yu ũkũna simũ evo. Ve kĩw'ũ kĩetiwe vau nĩ William Ruto, kĩw'ũ tũtaaĩthwa nakyo Masii. So, nĩna kĩtumi kĩnene kya ũsupport William Ruto. Ũmũnthĩ Masii, wainga vaya kwake, wĩlika katika street lighting mpaka Masii. Masii soko yusĩe sitima ũkesa ĩthĩa nĩ 24 hour economy yaw'o. Nĩna reason. Nũndũ Kenyatta wa mbee, Mwai Kibaki, Moi mayaĩ ku, William Ruto nĩwĩkie kĩu. So I have all the reasons so support William Ruto. Number three, ve mũkũni wa simũ akũlya ĩ, William Ruto kũcompensate andũ ala ona compensate iye, kana maendee na ũcompensatiwa. Nenda tuelewe kana ĩ, William Ruto nĩ president ũsakũĩtwe kwĩanana na katiba. Na ndĩnaĩ decision yake kũcompensate andũ. Anasukumiwe nĩ katiba, na ũla mũkataba weekĩanĩie na mũndũ ĩ Raila Amolo Odinga wa the 10 points agenda, kana andũ aa nĩmaĩle o kũcompensatiwa as a show of goodwill. Na nĩtwaĩle ũmanya kana ĩ, thayũ ndũĩvĩka. Thayũ ndũĩvĩka. No andũ ame ũcompensatiwa ĩ kwĩanana na mĩkataba ĩla yĩvo. Na nyie nĩnĩthĩĩtwe nĩ on record kana vai Mũkenya waĩle kũawa hoheani. Thayũ w'onthe nĩwaĩle kũnengwa ndaĩa. Na nĩ ngaũtavya vaa Erastus twĩ vaa ngaũtavya ĩ. Vaa Kenya twĩ vata na ũvw'ĩkĩĩa mwaki, tũkavw'ĩkĩa mbula. Na mwaki ũsu ndũlea kwĩsa kwakana. Eka yu issues yo issue wetwa sya William Ruto, ve report yĩtawa Truth, Justice and Reconciliation Commission report. Report ĩsu nĩyaĩle ũteblewa katika parliament yitũ, na ĩka implementiwa. Nũndũ kwĩ syĩndũ mbingĩ mũno syeekĩkie vaa Kenya, syaĩle kũmanthwa andũ me reconcile, nĩ kana nthĩ yitũ yĩthi na mbee. Ĩ kwoou, ve andũ measya ĩ, kĩtothya nĩnengetwe. Okay, a man must live. Of course, ndikala ndeũya, nĩ lasima nĩye. Na nĩtũnidie, nĩtwaĩle ũmanya ĩ, ai mũndũ no ethwe na mũsimamo. Mũndũ no ethe na mũsimamo wa ĩ, yo nthĩ nĩenda nyie ĩtwaĩthw'a ata. Na kwa oyu, William Ruto nĩona atwaĩthĩtye nthĩ ĩno ũndũ vaĩlĩte. Na ve na vata wake asakũwa o ĩngĩ, nĩ kana amine kĩvĩndĩ kyake kya myaka 10. Mwaĩle nenda ũsũngĩa ĩũlũ wa goons, na ala meũkũlya Akamba ala me silikalĩnĩ, mo meendeesye kyaũ? No matũetee maendeeo na ũsumbĩ mũseo ĩ, kana nĩ Mũkamba e mũsumbĩ? Na katĩ wa ala angĩ makũlya. Nĩasya, eka nambĩe na asu. Nĩasya kĩla twaĩtha tũyũkitĩa na ũsumbĩ mũseo. Tũyũ need Mũkamba nĩ kenda Ũkamba ũ develop. Nũndũ naisye kĩvĩla kya mũsumbĩ nĩ kya presidency. President nĩ symbol, yĩtawa symbol of unity. National unity. Ĩĩ. Kwoou ũw'o nĩ kana ona kau siasa sitũ nĩ local, twaĩlĩte kũmantha mũsumbĩ mũseo. Na ndisyoka nĩwete nĩsye kũlya ĩla ĩngĩ ya kelĩ ĩla yakũlw'a nĩ mũndũ ũsu wakũna simũ nĩsye ĩkitengela. Nĩwakũlya agenda nĩ kyaũ? Naisye one term ti agenda ya nene ũtonya kumya Mheshimiwa Ruto kĩvĩlanĩ. Kwoou tũnenge andũ alternative manifesto na agenda. Kwoou twakosoa policy sya Mheshimiwa Ruto, tũnengane alternative. Ketha kĩla ũkwĩka ti kĩseo, ithyĩ tũkeeka ata? Kwoou twĩkĩte ũmũkosoa tũteũnenga andũ alternative. Na nĩasya, ve o mũndũ ũngĩ ũnethaa kwa opposition ũkwĩtwa Wanjigi, nĩsĩ no ũkwĩtya kĩvĩla kya mũsumbĩ. Na nũnaneenie kĩndũ kyu. Kwoou dissent isu na mawasya asu mũkwĩw'a kai ũmosa lightly. Okay. Issue ĩno ya Mheshimiwa Gachagua, naisi mwĩthe mwĩ careful nayo. Ĩla naendie kwa appeal, na nasya appeal ĩla ũnafailie. Ndane appeal 50 million ĩla ũnaawardĩwe. Kana ĩla ũnanengiwe. Ana appealie syĩndũ ila ingĩ na ĩ milioni 50 atia. Ngewa ĩno ya compensation ya kana andũ ala mooaiwe kũĩvwa, nĩasya ĩsu nĩ matter yaĩte kwoswa na kwa ũĩ mwingĩ mũno. Nũndũ vaa ve syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee nĩtwĩsĩ vai thayũ wĩsa ũcompensate. Sure. Vai kĩndũ kĩĩva thayũ. Lakini family ila syeethĩwe syĩ victims nĩmatonya kwĩthĩwa na mawoni angĩ. Kwoou tũeke yu maneenea. Nũndũ nĩwasisya ĩla o maandamano maendee, no twonaa mũsumbĩ aitũmana o support nekoswa nesa. Kwoou ekai family yĩamũe. Okay. No sio kweki ũneenea kyu nũndũ kĩndũ sensitive mũno. Issue ĩno ya kana United Opposition no ĩsinde Mheshimiwa Ruto kwa oyu. Tũilyĩ vaa naisye ve kaunti 10, ii syĩtawa frontier counties, mayaa campaign ona ĩmwe. Nĩsĩ nĩ sya North Eastern syonthe, Turkana, West Pokot. But nũkwĩtĩka kana meona mwanya nũndũ ve o ĩvinda. Meona mwanya, lakini challenge kĩla kĩnene nũndũ Mheshimiwa Ruto ekuthĩnĩ kĩtũngĩlĩanĩlo kaunti isu syonthe, mo mayaalika. Na Nyanza kuma Mheshimiwa Raila evetanga, mũndũ ũla ũndominĩtĩte vu nĩ Mheshimiwa Ruto. Kwoou tũsisye namba ii syĩthaũka ata? Okay. Tũikaivũthye. Ve mũndũ ũkũlilye ngewa ya finance bill, asya ve finance bill. Draft. Draft. Ũsu ti w'o. Kĩla kĩkĩkaa, bill ithi iendaa stages mbingĩ. Kwoou ĩla ĩnaendie katika parliament, kwĩ syĩndũ parliament ĩnalile, ĩla ĩtawa finance committee. Kwoou nĩsyo ĩnaumisye, na nĩasya andũ ala ma opposition, na nĩnawetie va, ĩla manakomendea ũla wa original bill. Mate amendments. Male ũsisya amendments. Ĩnavĩtũkĩthw'a ĩna amendments. Ĩĩ, nũndũ ĩnavĩtũkĩthw'a ĩna amendments. Kwoou kyu kyatumie mboka kĩndũ kyu. Issue ĩno, ve syĩndũ ilĩ ngwenda ngũminĩa syo vaa. Kwa mĩtũkĩ vyũ. Ve syĩndũ, na nikwatene. Nĩasya andũ ala makũna kula vaa, ve kĩndũ meweta. Mekũlya nĩ kenda ũtw'ĩke mũsumbĩ. Yo campaign ya mũsumbĩ yaĩthĩwa ĩilyĩ ata? Mũtĩsya wa Ngai eka nĩmbe kũnenga data na statistics. Kenya, mwaka wa 2022, kwaĩ polling station 46,229 ila syaĩ gazetted. Polling station ila Mheshimiwa Ruto ũtaĩ na agent na mataakwata ĩthangũ yoo ya kula syakũniwe vu syaĩ ĩtheo wa 200. Azimio, vai report ona ĩmwe yaauma polling station ĩkalika kwa tallying center yoo ĩla yaĩ Westlands, nũndũ mayaĩ na agents. Vai polling station ĩmwe yaatũma report kuma kwa polling station ĩkalika katika tallying center. Mheshimiwa Ruto acollectie kana osanisye returns ya polling station 46,000 na kĩndũ. Kwoou point yu nĩ, Na kĩla kyatumie Azimio ĩsindwa, nũndũ mayaĩ na agents. Na kĩla kyatumie methĩwa me na agents nĩ kĩu mũweta, amalgamation ya syama ii syonthe. Melea kwĩsa kũlwa nĩ kũpata agents. Okay. Yĩla tũkwasya maina ĩvinda, ĩsu nĩyo ĩtawa strategic blunder yeekiwe nĩ Azimio. Mainesa ũmĩlearn from it. Nũndũ ketha Mheshimiwa Kalonzo akatw'ĩka presidential candidate, nũkwenda agent make ta mũndũ. Eka ma atongoi aa meketha masponsitwe nĩ United Opposition, whatever you call it. Ona mwamĩta ata. Nũkwenda kĩla polling station ethe na agent. Ethe na agent wake. Agent ma Mheshimiwa Ruto onthe bado me intact. Na kũla maaie akamatũngĩa nũndũ maĩ vo na mena contacts. Nĩneena ũu nĩsĩ ta yu nĩnĩsĩ mũndũ ũla wa coordinate ya Meru yonthe. Nĩnĩmwĩsĩ. Vai polling station ona ĩmwe mataĩ na mũndũ. Okay. Kwoou ĩla tũũweta presidential campaign, yo twĩasya ata? Kĩla kĩkatuma Mheshimiwa Ruto aelectiwa. Na nĩnĩwetete vaa na ngatũngĩlĩĩla. Mheshimiwa Ruto oyu kwĩanana na mood ya nthĩ nĩ ũtonya ũsindwa. No asindwe. Kwĩanana na mood ya nthĩ. Na maũndũ ala andũ na mawasya na mathĩna ala mena andũ. Ũsu nĩ waw'o. Nũmenetwe kũte ũndũ wendekete mwaka wa 2022. Lakini kũmenwa ti enough ale ũkũnĩwa kula. Nũndũ mwalea ũmũnenga credible alternative. Andũ makeka ũndũ methĩie ĩla mendie methĩe Raila na Mheshimiwa Ruto. Kwoou, nĩw'o naisye vaa ve ĩvinda Mbaruka, Mheshimiwa Mbaruka, Baraka Muluka. Muluka. Waisye, ĩla andũ maendie mbalotinĩ mwaka wa 2002, yaĩ nĩ lasima maĩwe. Ĩkũlyo maĩ masakũe meĩwa nĩ mbiti kana nĩ mbĩwa. Kana nĩ mbĩwa. Ũsu nĩwe naye waandĩkĩte article ĩsu. Kwoou alternative united opposition, mwĩtũnenga choice kĩva? Okay. Kĩtonya kũtuma andũ mauma makakũne kula, na metha me excited na ticket yenyu. Asante. Nĩ kenda mũmount a national campaign. Asante. Mbesa ila sikwendeka sya campaign, 22,000, ma project ya bilioni 45. Naisye budgetinĩ oyu, sya wenda malaisi budget, nũkwĩthĩa bilioni karibu 100 syĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ. Thank you. Atongoi. Ndisime na siana. Nĩ sasa ndatĩka 20, vau kwa mbesa twĩsĩ kwa oyu. Kwa kũmũthĩsya ndesĩ. Ala twĩ vaa vai mũndũ wĩsĩ. Kũĩ syĩvo. Syĩvo mũno sawa. Zote wawia. Syĩvo. Pesa iko. Aya, lakini twĩsĩ siana kwa oyu. Tũkakosa posta, tũkakosa agent. Basi. Yu, ena tũminya atongoi. Nĩ sasa 20. Mwana kwatuka. Mũtĩsya. Ndatĩka 1, ndeto sya mũthya, ndatĩka 1 1, tũvike. Tafadhali. Ta mũtongoi, nasya nenda ũtongolelo kĩla naweta kya, kethwa wĩ mũtongoi ũnyuvĩtwe na wĩ kĩtĩ, wĩ governor, wĩ woman rep, kana wĩ president, because mostly asu nĩmo methĩawa na kĩtĩ, tafadhali fanyia watu kazi, na ti nĩ kenda ũtũngwe kĩvĩlanĩ. Nĩw'a mũyo ketha andũ no mekũthũkũma ũndũ ngwona athũkũmi amwe maithũkũma. Ũkaisye kaunti ya Masakũ, vaa twĩ, gavana Wavinya athi vandũ, etia kĩw'ũ kĩtĩkĩte, athi vandũ etia lelũ. Nyie numĩte Mumbuni North, vaa Yolo yu ve lelũ wa lita, oyu ngalĩ siendee na ũvĩta. I think those, ayo nĩ maendeleo matonya ũtethya ene nthĩ. Kwoou no ũseo tũkalany'e kwa ala mathũkũmĩte ta gavana Wavinya Ndeti na gavana angĩ o me o kũndũ o kũngĩ ũkwĩw'a. Tafadhali, kĩĩ kya kũthũkũma nĩ kenda ũnyuvwe, kĩndũ kĩĩ tweke, because at the end of the day, ona ũkaema ũsyoka, nĩ ũla wendaa kũtũanĩa na ngya. Empower andũ aa mokĩle, nĩ ketha ona ũkethwa ũte kĩvĩlanĩ, wĩse kwĩthĩa at least atũi maku, ona ũme ona ũkaũtonyi, because metha mayĩw'a nzaa. Mũndũ ũmwe aandĩkie ĩvuku na asya kana andũ mew'a nzaa, makoka na makoka ya mũsumbĩ because maina lĩu mĩũndanĩ kwoo because vai kĩw'ũ. So tafadhali wacha tufanye kazi and nũndũ nyie nĩ mwĩkali wa Masakũ, nasya kongole kwa gavana. Mi naona kazi yenye anafanya, anaenda, anaacha maji iko. Mũvea mũno Mũtĩsya. Yes. Tũkũka ĩkũmbĩnĩ ĩvinda ĩngĩ. Yes. Kũtĩkua mĩsakwa na ũseo woka wĩkĩte coat. Aĩ, mũkosa. Ũkakua ĩkenda ũkaenda ũvala, ũvala, mbola, mbola. Yeah. Yenda ũvala ĩsu, ũthũnange. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Thank you. Mũsumbĩ, tũmine. Ndatĩka 1. Ve mũkũni wa simũ, ve mũkũni kana tũmĩte message nene, no lwe kũmũsũngĩa. Eaĩtye, nĩte kĩvĩla kya MCA, nekaĩtye kya senator. O kwa ũu, yu wĩto ũla nĩtĩtwe nĩ wa kwĩtya kĩvĩla kya senator. Kwoou, etĩkĩla o wĩto ũla nĩ naw'o. Okay. Na ĩndĩ, ndyasya kwa andũ maitũ, twĩthi ũkũna kula, nĩtũkũne kula kwĩanana nĩ syokelela o kĩndũ nĩnawetie ĩla ĩngĩ kwambĩtĩte. Tũkũne kula kwĩanana na mũtongoi ũla ũũmwenda nũkũnenga vision ĩsu. Twĩkatate kũrally nũndũ wa syama. Tũkũnĩae mũndũ nũndũ aũngamĩte na kyama kĩtwa kya mbaĩ kana kĩtwa kya kyaũ. Tũsakũe mũtongoi ũla ũtonya nĩ kana nthĩ yitũ ĩsonge na mbee. Na ndilikany'a atongoi o ala maendee na kwĩana ta Mũtĩsya wa Ngai, na ala angĩ. Nĩtũsisye mũno ĩ future. Future ya vaa ya 2032, 2037, tũendete na kĩu nũndũ o syĩndũ ii sya 2027 nĩsyũka ivĩtũke. Na ĩ mbaĩ tũsisye ĩ continuity yayo nĩ myaũ. Thank you. Ũsu nĩ Innocent Mũsumbĩ, mũteti wa UDA kuma vaa Masakũ. We kali whether Mũtĩsya kana Mũtĩsya wa Ngai, mũteti nĩ kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti, tũminũkĩlĩlye ndatĩka ĩmwe. Ĩĩ, nĩasya, ũmũnthĩ nĩneena na akũni ma kula. Na nĩasya, weta mũndũ, enda ũsũanĩe wĩenda kyaũ katika myaka 5 ĩla yũkĩte. Wĩthe wĩsĩ kula ĩla ũkakũna nĩkaamũa maisha maku ma myaka ĩsu 5, kana ma syana syaku, esũkũũu, mwana wa mwenyu, mwĩĩtu wa mwenyu, andũ onthe ala mwĩ mũkonyo nĩmaka-affectiwa nĩ kula ĩsu. Kwoou weta mũndũ, ũyosa kĩtothya, ũyĩka ũndũ ũkwĩka, kũlya kula yaku ĩkeethĩwa na vaita kwaku weta mũndũ. Nĩ asanti. Thank you. Na ĩndĩ atongoi, ti mũvea mũno nũndũ wa kwaĩlya kũmbĩa siasa ũmũnthĩ. Naku mũsyaĩĩsya ti mũvea nũndũ wa kwĩyaĩlya mbeange, kũkũna simũ, kũtũma SMS. Na ala mate wanga chairman ngelanĩ no asya kwĩ silent listeners na viewers. Ala methaa matũlĩte mekaa kwĩthukĩĩsya nĩ mũvea mũno, nĩnĩsĩ mwĩvo aingĩ redionĩ ya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Nĩ mũvea wĩ mwanya, na ĩndĩ nditũngĩa mũvea ala namo mandetheesya kwaĩlya kũmbĩa siasa kũu studio. Twĩthaa timu nene, twĩthaa na Ian Mwendwa, nĩ mũkũni wa visa, director Kelvin Mwasya, mĩtandaonĩ ũla wĩkĩthasya kana Facebook na YouTube maũndũ me sawasawa. Mũndũ wĩ Joseph Kĩtheka kana mwene mavĩvye, na ĩndĩ nayo graphics yaĩlaw'a nĩ Joshua Kĩtwa, na ĩndĩ livoti yekũmbĩa siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũla ũkwĩkĩa maũneeni ma atongoi ĩũlũ wa kĩla tũũkoneenea nĩ Kennedy Mũlei Mũlinge kuma kũya Kibwezi, nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu tiwa nesa nĩ kwendea wike kana kyumwa kya kwaĩla, twauma wikendi yu tũlike kyumwanĩ kĩĩ, nĩ kwendea kyumwa kya kwaĩla. Tweekĩwa yĩ tũkeethĩana ĩngĩ wa kyumwa ũkĩte kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ. Tiwa nesa.